fod y datblygiad yn dderbyniol. Wedyn, wedi pwyso a mesur felly argymelliad o ganiatáu yn amodol sy'n cael ei gynnig yn ni fel swyddogion heddiw. Diolch. Diolch yn fawr, Dewi. Oes na gwestiwn neu sylw i'r swyddogion y Pwyllgor Ysgol? Oes, mae gen i un cwestiwn os gael godi fo, Mr Cadeirydd. Dim problem. Ynglyn â'r amodau, mae amod 7 yn deud bod caniatad iddyn nhw gadw 150 o loia a 100 o ddefaid. Ond wedyn mae'n sôn yn y paragraff sy'n dilyn na gawn nhw ddim mwy na 150 o anifeiliad ar y ffarm. Dwi'n cymryd na typo di hwnna, dwi'n cymryd na 200 di hwnna i fod, ie? Ia, diolch yn fawr. Gathon ni'r union sgwrs gynharach efo'r swyddog achos. Ia, 200 ydy'r uchafswm ddylse gael ei nodi yma yna. Ia, diolch yn fawr iawn. O'n i'n amynedd yna be oedd, ond dwi'n meddwl well mi jecio. Ie, so rhywun arall efo cwestiwn neu sylw ar hwn? Cynghorydd John Griffiths. Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd. Mae gen i ofn lle, mae gen i dipyn o ddeuthal bydd allan yn fan hyn, ond dwi'n siŵr newch chi ddal i fyny neu gadw i fo fi. Diolch yn fawr. Nawn ni, John. Diolch yn fawr. Un o'r pethau ydw i yn wneud yn rheolaidd wrth ystyried ceisiadau yn blaenau ni, ac wedi gwrdd cael yr adroddiadau gan y swyddogion, ydy cymryd mewn i ystyried sylwadau pobl lleol. Ac yn yr achos yma, fel gwson ni gan Ms Byw, mae yna gryn dipyn o bryderon ynglyn â'r datblygiad yma. Mae yna bryderon effaith niweidiol i'r amgylchedd coeti'r hynafol a safle o ddiddordeb gwyddonol arbennig Llynalaw sydd ger llaw. Bryderon eto am effaith ar dŵr yfed Llynalaw. Bryderon ynghylch dreinio dŵr budr o'r safle. A yna bryderon am cynnig yn y traffig a problemau gallu ddod o hynna. A sawl un arall. Fel welson ni o'r ymweliad safle, mae'r lleoliad ar dir amaethyddol allan yng nghefn gwlad, hollol agored, heb fod yn bell, ac o fiewn golwg o'r lôn y B511 rhwng Llanarmedd a'r Bol. Mae'r afon Alaw yn rhedag drwy tir cae mawr ac ymlaen i Llynalaw, sy'n eitha agos. Y peth cyntaf sy'n taro rhywun am y cais yw maint yr uned dofednod maes i gadw 3,200 o ieir i gynnyrchu wyau. Bydd yr adeilad yn mesur 68 medr hyd 46 medr hyd 6.5 medr. Waan glwson ni lle dydyn nhw, mae'r ychder rhywbeth debyg i adeiladau eraill ar y ffarm. Ond gyda 3,200 metr sgwar, mae'r adeilad yn un anfarth. Mae'n un sy'n chi'n disgwyl gweld ar stad diwydiannol, ond dim allan yn cefn gwlad agorad ar Ynys Môn. Yn ychwanegol i'r ardal yma, sy'n ymharu'n ymharnu ar welededd a tirwedd yr ardal. Rhaid cofio hefyd am ffermydd gwynt Alaw, sef bod yn bell. Hefyd yn Dryslwyn a chydig bellach yn Rhyd y Groes. Ac ar ben hynny, mae yna gynlluniau arweithiedig i osod ffermydd solar
ar draws yr ardal yma hefyd. Ac i gyd yn cael effaith gronol andwyol ar y tirwedd gan chwalu ei mwynhad o llefydd agorad yn yr ardal yma. Wan ta, i'r technical bits mae Sais yn dweud. Fel dwi'n deall o'r adroddiadau, daw llygredd sy'n gysylltiedig â'r datblygiad o'r adeilad, mae'r adar yn byw ynddynt, y strwythurau a ddefnyddir i storio gwastraff organig, y tir a ddefnyddir ar ddibenion pori, ac o ddefnyddio'n tir ar gyfer gwasgaru gwrtaith. Gall llygwyr fod yn yr awyr neu yn y dŵr ac ymhlith y defnyddion sy'n arbennig o sensitif i'r llwybrau hyn, mae cynefinoedd naturiol a'r rhywogaethau cysylltiedig, dŵr a mwynderau ac iechyd pobl. Gall allyriadau nwyol o'r ddofednod, sef y poultry, a gwastraff organig greu drewdod. Ond yr hyn sydd fwyaf peryglus yw pam ddont i gysylltiad ar amgylchedd ehangach. Yn enwedig felly a chynefinoedd naturiol a dŵr croew. Cynhyrchu'r ammonia yn yr adeiladau sy'n dal y dofednod ac wrth drin storio a gwasgaru gwrtaith. Wrth gael ei ail ddefnyddio, mae'n asideiddio a gall cael effaith andwyol ar ansawdd dŵr a bioamrywiaeth. Mae gwastraff organig a dŵr gwastraff o unedau dofednod hefyd yn beryglus pam ddont i gysylltiad â dŵr naill ai'n uniongyrchol neu'n anuniongyrchol trwy ddŵr sy'n llifo oddi arwyneb tir neu wrth lifo i'r dŵr daear. Mae nitrogen a phosphorws yn benodol yn peri pryder. Bydd y gwastraff organig a gynhyrchir gan yr uned dofednod yn cael ei wasgaru ar y tir. A fel glwsoch chi gan Miss Jenkins, fydd o wedi cael ei puro cyn cael ei osod ar y tir. Ond pan nhw'n cael ei roid ar y tir mond yn ystod yr haf? Os oes yna ddim peryg iddo fo, sy'n nhw'n rhoid o allan yn y gia hefyd. Ac wrth gwrs, fel da ni'n gwybod hefyd, mae 3,000 dros 3,000 o ieir ar tir yn mynd i greu dipyn o gwrtaith hefyd. Ac wrth gwrs, hefyd yn y gia, yn yr ha, mi gawn ni cawodi trwm iawn o law. A mae'r risg o fyna wedyn i hela'r gwrtaith i fewn i'r cyrsiau dŵr cyfagos. Ac yn yr achos yna, fydda ni'n poeni wrth gwrs os yna effaith ar dŵr yfad llun o law. Gan ystyried y bod nifer o bod nifer o lewria gymylog HGV, articulated HGVs, yn mynd a dŵad yn aml i'r safle, dwi'n rhannu pryderon lleol am y fath gynnydd dwy pentref Llanachmedd ac yn wedig ar hyd y lôn gul stryd trwy'r Cyhelen, sydd ger yr ysgol gynradd ac wrth gwrs yn cario risg i ddiogelwch plant wrth yn ymgasglu i groesi'r lôn yn y boria a'r pnawn. Fel mae'n nodi yn yr adroddiad, dylid ystyried effaith y bwriad yn wedig ar wynderau'r defnyddwyr tai a tir cyfagos, a fel da ni wedi clywed gen Miss Byw, mae hi'n byw digon agos, a mi gallu ddi cael ei effeithio gan beth sy'n dod o'r fferm. A mae'n dweud o dan PCF2 yn y cynllun datblygu lleol, dylid gwrthod ganiatâd cynllunio pe byddai'r datblygiad arfaethedig yn cael effaith andwyol
ar iechyd diogelwch neu fwynder, deiliad preswyl neu ar y ddefnyddwyr tir ac eiddo arall. Choswn ni ddim garanti na fydd llygredd yn digwydd o 100%. Does na'm sicrwydd o gwbl o hynny. Mae'r peryg dal yna. Ond rhaid ystyried pethau eraill hefyd, lle. Fel mae'n egluro yn papur newydd y Daily Post ddoe. Rhaid ystyried lle beth sy'n debygol yn mynd i Llunalaw, ac wrth gwrs mae yna algau yna ar hyn o bryd, lle, ac dyfod mae'r bwrdwr yn gallu tretio fo ar hyn o bryd. Ond jyst er mwyn i chi ystyried lle be allu digwydd, dyfod, mae gan rhybydd gan awdurdod Parc Cenedlaethol Eryri oherwydd algau yn y dŵr yn Llyn Tegid y Bala. Do not touch the algae or enter the water. There is a high risk of skin rashes, eye irritation, vomiting, diarrhea, fever and muscular or joint pain. Nallwn ni dim i rwystro datblygiadau ffermydd solar ar tebyg. Gan mae Llywodraethau Caerdydd a Llundain sy'n penderfynu. Ond mae'r penderfyniad ar y datblygiad yma yn ein dwylo ni, a dwi'n gofyn i chi fod yn doeth ac yn gadarn o'r ystyried gwrthod y cais yma. Diolch yn fawr chi. Diolch yn fawr iawn, Cynghorydd John Griffiths. Cynghorydd Kenneth Hughes? Diolch, Mr Cadeirydd. Dwi'n yn siŵr faint o ffermydd mae Cynghorydd John Griffiths wedi weld, ond dwi'n gwybod am un adeilad sydd yn cyfrio acar o dir, a mae hwnnw'n shed anfarth. Fan yn bynnag. Fel sydd wedi ddwyn i fyny i beidio rhai ewiau i gyd yn yr un fasgiad, nid oes gennyf ond edmygedd at y teulu mentris yma. Gwybod fod yna lawer o gonson lleol ynglyn â'r cais, ond i mi mae hwy gyd wedi eu cyfarch fel ydych chi'n gweld yn yr adroddiad. Cyfoeth Naturiol Cymru, dim gwrthwynebiad. Iechyd ac ar ymgylchedd, dim gwrthwynebiad. Dŵr Cymru, dim gwrthwynebiad. Adran y Briffydd, dim gwrthwynebiad. Os ydy y mudiadau yma ac amrywr eraill gyda amrywiaeth o arbenigedd yn hapus i gefnogi datblygiad, dim yn gweld sydd gallwn ni, neu yn sicr o fi, fel lleigwr fod i'r gwrthwyneb. Cyfeirio fod 2 bryderon sydd wedi mynegu, yn gyntaf Llunalaw, sydd yn ddŵr yfed i lawer ohonom. Fel ydych chi'n gweld yn yr adroddiad, mae dŵr Cymru yn argymell caniatâd. Gan fod hwy yn fodlon fod yr holl mesurau lliniaru a'r gwaith rheoli cwrtaeth yn ddigonol i ddiogelu y llyn. Yn yr un modd, ni fydd effaith ar fwyndera eiddo cyfagos gan fod digon o beller rhwng yr unedau arfaethedig ac eiddo preswyl cyfagos. Y ddau yna oedd y prif concern i mi. Rwy wedi gwrando'n ofalus ar y siaradwyr blaenorol, wedi gyrhau wedi mynegu pryderon am y datblygiad yma, a mae'r rhaid i mi fod yn onest, nid dwi wedi clywed unrhyw reswm gynllunio digonol i wrthod y cais. Neu mewn geiriau arall, os byddai y cais yma yn mynd i apel, dim yn gwybod beth fyddai farn o swyddogion, ond yn fy marn ni byddwn yn colli'r apel ar gos i'r cyngor. Dim yn siŵr ydy hyn yr amser gorau i atgoffa'r ymgweithwyr bod prisau gwartheg a defaid gyda'r uchaf ers llawer blwyddyn, efallai ddim, ond i gloi, Mr Cadeirydd, dymuniadau gorau y bod llwyddo'n syddent. Diolch. Diolch yn fawr. Mr Cadeirydd. Cynghorydd Eric Jones? Diolch tad. Diolch yn fawr. Mae'n amlwg i mi yn ôl trwch y cais Geraint Bron bod yr ymgeisydd wedi cymeryd ei amser a'r gost enfawr i gael yr fenter yma yn iawn. Nid oes cynllun o'r un fath yn Ynys Môn hyd at heddiw. Felly, i mi, mae hyn yn hanfodol o bwysig, gan fod yna bwyslais mawr ar gynnyrch rwan yn fwy nac y buodd erioed, ac yn enwedig cynnyrch Cymraeg o Ynys Môn.
Mae'r ymgeisydd yn datgan ei fod i'n mynd i ddefnyddio contractwyr ac adeiladwyr lleol i godi'r siediau a'r lloriau a fydd yn ei angen. Hefyd, mi fydd yn archebu dwysfwyd i'r ieir gan farchnatwr lleol ac i orffan, mi fydd yn staff yn gweithio i gael y cynllun yma i fyny ar ei draed cyn gyntedd a sydd bosib. Wedyn, cysidrwch y gwahaniaeth bod hwn yn cyfrannu i'r economi lleol. I wneud yn saff, bydd y silffodd yn ei siopa lleol yn llawn ac nid yn wag fel yr ydym wedi ei weld a'i brofi'n ddiweddar iawn drwy gyfnod yr pandemig. Mae Môn yn fam i Gymru ac mae'r lle yn yr fasgiad i fwydo ein cenedl, ein pobl, ein plant, ac pan fyddwch chi tro nesaf mewn siop yn gafal mewn hanner dwsin o wyau, cewch ddweud, y fi oedd yn gyfrifol o helpu'r busnes yma i fynd ar y silffodd yma. Felly ar hyn o eiriau, rwyf am fynd gyda argymelliad y swyddogion o ganiatáu a chaniatâd i'r ymgeisydd a'i gynlluniau, fel y can nhw gychwyn y fenter yma mor fuan a sydd bosib cyn y gia. Cwestiwn bach, beth oedd gyntaf, y iar ta'r wy? Diolch Eryg. Diolch yn fawr. Rwy'n all o'r pwyllgor sydd dod i mewn. Mr Cadeirydd, gael dod i fewn jyst ar un pwynt bach. So dyn iawn, John. Ia. Ia, dwi'n deall o ti'n dŵad o. Na, jyst gobeithio bod rhai o'n chi wedi cael cyfle i ddarllen negas gan ddynas o Sir Henffordd. Oedd yn un o'r atodiadau gawson ni heddiw yma dwi'n credu gan yr adran cynllunio. Lle oedd hi'n cwyno bod Sir Henffordd efo'r niferoedd fwyaf o siediau ieir na unlla arall yn Mrydain. Ac oherwydd y llygredd o'r datblygiadau yma, maen nhw wedi llygru nifer o afonydd yn yr ardal hynny. Dwi'n jyst yn gofyn i chi darllen y llythyr i chi cael deall yn union, a mae yna rhyw gysylltiad efo cyngor Henffordd hefyd. Mae hynna yn mater bwysig i ystyried lle maen nhw wedi cael problemau ers blynyddoedd efo'r siediau ieir yma. Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd. Diolch, John. Ydy'r swyddog sydd dod yn ôl i mewn ta hapus ni ger ymlaen efo'r pleidlais? Diolch, Mr Cadeirydd. Does gen i ddim byd penodol i ychwanegu ar hyn o bryd, diolch. Na ni, diolch yn fawr. Felly, awn ni i'r pwyllgor am bleidlais. Oes gyda ni gynnig? Cynnig. Eryg yn cynnig. Eryg yn cynnig. Yr argymelliad ydy caniatáu hwn. Wedyn, wyt ti'n cynnig caniatáu y cais? Yn dywir. Gyda ni eilydd i hynny? Na eilio hynna. Y cynghorydd Ken Hughes yn eilio. Oes gyda ni gynnig arall? Ia, dwi'n cynnig bod ni'n gwrthod y cais. Cynghorydd John Griffiths yn cynnig gwrthod, yn mynd yn erbyn argymelliad swyddogion. Oes gyda ni eilydd i hynna? Oes gyda ni ddim eilydd i hynna, felly mae hwnna yn disgyn yndi. Felly, ai drwy'r enw'r pwyllgor a deud os da chi o blaid neu'n erbyn caniatáu. Dechrau o John Griffiths. Ia, wrth gwrs dwi'n dal i wrthod. Na ni, yn erbyn y caniatáu. Cynghorydd Glyn Haynes. Yeah, in favour. In favour, diolch yn fawr. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. Ar mute, cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. Oedd yr ogen i o blaid. Diolch yn fawr, diolch Robin. Cynghorydd Ken Hughes ydi eilio, felly o blaid. Cynghorydd Vaughan Hughes. O blaid. Diolch yn fawr. Cynghorydd Eric Jones ydi cynnig, felly o blaid. Cynghorydd David Roberts. O blaid. Diolch yn fawr. Nicola Ayayan ddim yma a cynghorydd Robin Williams. O blaid.
Na ni, diolch yn fawr. Felly mae hwnna wedi mynd efo argymelliad y swyddogion a wedi cael ei ganiatáu. Diolch yn fawr. Awn ni ymlaen rwan i'r cais nesaf, sef 7.4, sef cais Lôn Lwyd Pentraeth, y cais FPL 2020, blaen slaes 215. Os ga i ddod â y cefnogwr Tony Hughes i fewn, os gwelwch yn dda? Pnawn da, yn dod dwi. Pnawn da. Pnawn da pawb. Dwi yn mynd i wneud hwn yn Gymraeg. Dwi wedi dysgu Cymraeg, so mi fydd yna rhywfaint o geiriau Saesneg yn cael ei defnyddio. Na ni, dim problem, diolch yn fawr. Mae'r cais yn... Ydy'r dy gamera yma, ni gael dyfolti os dyn ni'n iawn. Ie, dim problem. Na ni. Pnawn da. Mae'r cais yn cynnwys 23 o tai fforddiadwy yn ogystal â mynedfeydd ffordd ystad mewnol, ardal mewn agored cyhoeddus gan gynnwys perllan cymunedol, ardaloedd a chwarae a thirlun caled meddwl. Fel y trafodwydd yr adroddiad Pwyllgor yn swyddogion, mae'r adroddiad yn cael ei gefnogi gan bolisi tan 16 o'r cynllun datblygu lleol. Mi fydd yn darparu 100% o dai fforddiadwy i bobl lleol a'r dir sydd ar ffin y pentref a ddiffinwydd gan cynllun datblygu lleol. Mae wedi cael ei gadarnhau gan adran tai cyngor bod galw mawr am dai fforddiadwy o mewn y datblygiad. Cymaint i'r galw fod 10 o'r unedau tai i'w adeiladu ar gyfer gwasanaethau tai cyngor. Mae wedi ei gadarnhau nad oes unrhyw dir arall addas fydd yn gallu cynnig y lefel o dai fforddiadwy a sydd ei angen yn yr ardal. Mae'r datblygiad o fewn ardal arfordir Sir Fôn. Mae'r datblygiad yn cael ei gefnogi gan Landscape Visual Appraisal ac mae wedi ei gadarnhau gan swyddogion na fydd y datblygiad yn creu effaith niweddol i'r dirlun at y datblygiad. A felly nid yw hyn yn rheswm ar gyfer peidio cefnogi'r cais. Un o fataseuon ydy datblygiad ffydd ardal chwarae lleol a pherllan cymunedol. Yn ogystal fydd yna swm tal o 28,742 yn cael ei rhoi i brynu'r offer. Mae'r adroddiad ecolygydd wedi ei gynnwys ac nid oes unrhyw bryderon wedi ei nodi. Rydym yn cytuno gyda asesu y swyddogion cynllunio bod angen sylweddoli am dai fforddiadwy yn pentraeth a nid oes unrhyw safle o fewn y ffin datblygu a all gynnig y datblygiad o fewn amserlen presymol ar gyfer darpariadau angen. Cafodd yr uchod ei gefnogi gan NRW a swyddog cyngor ardal o harddwch naturiol yn ystod amser atebion i'r consultation. Ni gynigodd unrhyw onynt wrthwynebiad. Mae uchel gais Llywodraeth Cymru yn gynyddu niferoedd a lleiniau amserlen datblygu ar gyfer adeiladu mwy o dai, gan gynnwys tai rhentau cymdeithasol ar draws Gymru. Yn dal i fod yn flaenoriaeth. Mae'r prinder o dai fforddiadwy yn cynyddu ac mae Clwyd Alun yn cefnogi'r datblygiad yma i ddiwallu'r angen am dai fforddiadwy a chefnogi'r safle ble fel rhoi mae'r bryn yn ardal boblogaidd yma. Mae'r tai newydd yn cynnig llawer o fataseuon i'r economi lleol, defnyddio nwyddau a llafur lleol, helpu cadw'r iaith Cymraeg, helpu cefnogi presentiaeth ysgolion a helpu lleihau y broblem o gostwng carbon trwy adeiladu tai carbon isel. Mae Clwyd Alun am fyddysoli dros 60 miliwn o bunnoedd gyda oddeithi 35 miliwn gan Llywodraeth Cymru i adeiladu tua 200... Mae amser ar ben, mae'n drwg i ni. Dim problem. Diolch am yr amser. So ti'n gorffan beth ti'n neud yn sydyn rwan, Tony, diolch. Dim problem. Wrth geisio rhoi cwmpwseurydd y pwyntiau uchod ac hefyd y mesuriadau gwella ar gyfer y gymuned a'r ardal lleol sydd eisiau wedi ei nodi. Mae'n pwysigion ac angen ar gyfer y tai fforddiadwy yn yr ardal yma
yn llawer uwch na unrhyw unrhyw fan bryderon a gafod ei nodi. Rydym yn teimlo yn gryf y ddylsa'r Pwyllgor edrych ar yr holl fatesion sydd ar gael a chefnogi'r cais yma yn llawn. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn i chi. Os na gwestiwn neu sylw i'r cefnogwr Mr Tony Hughes gan y Pwyllgor os gwelwch dda. Na, dim cwestiwn. Na ni. Diolch yn fawr iawn, Mr Hughes. Os da i ar aelod lleol, y cynghorydd Margaret Roberts i mewn os gwelwch dda. Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd, a diolch am y cyfle i ddweud gair ar ran trigolion Lôn Lwyd. Dwi'n deall bod lawer llythyr ac e-bost wedi cyrraedd chi dros y misoedd dwytha yma. Be sy'n mhoeni fi ydy'r diffyg ynghoriad a'r diffyg gwybodaeth ynglyn â'r cais hwn, a mae o'n destun bryder. Be'n union ydy natur y deblygiad, achos does a ddim beth na, dim byd dim dod allan o gwbl, ydy ar gyfer bobl lleol, os gynnon ni ryw sicrwydd i hynny, ac yn fwy penodol, faint yn union o'r tai arfaethedig fydd ar gyfer bobl lleol. Oherwydd y diffyg gwybodaeth, fe ddewedodd un trigolion wrtha fi mewn e-bost nad oedd hi'n methu penderfynu os i o blaid neu'n erbyn, achos nad oedd ddim gwybodaeth. Drwy wledydd Prydain, mae tai haf a phrisia afresymol tai yn destun pryder mawr. Yng Nghymru ac yn enwedig mewn ardaloedd Cymraeg fel Ynys Môn, mae bygythiad i'r iaith yn bryder ychwanegol. Rydyn ni gyd, gan gynnwys Llywodraeth Cymru, yn derbyn bellach y dylid diogelu'r iaith. Fedra ni o ddifrif ddweud fod y datblygiad yma yn gwneud hynny. Yn ychwanegol â hynny, mae mynediad i mewn ac allan o Lôn Lwyd i'r A525, y lôn brysuraf o ddigon yn Lligwy, yn anodd fel mae hi, enwedig yn yr ha. Yn amlwg, gwneud y sylfa'n 7 gwaith fysa datblygiad yma. Fe fyddwch hefyd wedi derbyn sylwadau gan rieni sy'n cerdded plant i ysgol pentraeth ar hyd palmentydd cul iawn. Oes sôn am ledu palmentydd? Ar ben hyn, mae hon yn ardal o harddwch naturiol neilltuol, gyda gwrchoedd sy'n genefin i lawer. Ar sawl cyfri, felly, mae angen ymwyllo, a darparu llawer iawn mwy o fanylion cyn i gellir caniatáu'r cais hwn. Heb y sicrwydd hwnnw, ni ddylid gweithredu. Diolch am o'r gwrando. Diolch yn fawr. Ydy, sy'n gael ei swyddog wedi mewn sgwch dda? Diolch yn fawr. Iawn, fel ydych chi'n gweld, mae'r cais yma wedi ei alw'r Pwyllgor gan aelod lleol, ac mae'n amweliad safle diweddar wedi bod. Fel y gwelwch o'r adroddiad, mae'r safle yn cyffwrdd y ffin datblygu, ac fel ydych chi wedi clywed, mae o fewn ardal o harddwch naturiol eithriadol. Beth sy'n glir ydy mae yna bolisïau sydd yn galluogi ni gefnogi datblygiadau o'r math yma, cyn bellad i bod nhw am dai fforddiadwy, a dyna di'r cais yma, 100% y dai fforddiadwy i ymateb i anghenion lleol. Mae gwasanaeth tai, fel dwi'n deall, wedi cynnal asesiad angen tai yn yr ardal ac yn fodlon fod angen yn bodoli. A dyn be nai, ar ôl i orffen nghyflwyniad, mi o fynnau swyddog achos ddod i fewn a deud chydig bach mwy am hynny, os ydy'n dderbyniol. Dwi yn nodi hefyd bod yr safle rhan o brif raglen cynllun datblygu i dderbyn grant tai cymdeithasol gan yr awdurdod ar gyfer 21-22. Mae hynna'n awgrymu i fi bod tai caniatâd yn cael ei roed, mi fysa'r datblygiad yn dod yn ei flaen yn reit handi. Mi ydan ni o'r farn fod o'n estyniad rhesymegol i'r pentra. Mae o yn y barn i yn gymesur a maint ar y neddle, ac rhai na chi sydd yn nabod yr ardal,
Mae hwn y darn o dir tu allan i'r ffin datblygu, ond mae wedi leoli trwy 2 ardal o ddatblygiad sydd fewn y ffin. Felly, mi fedrwch chi ddadlau bod hwn yn cau yr bwlch yna, os leciwch chi. Da ni'n derbyn yn llwyr yr angen i gyd bwyso'r holl ystyriaethau fel amlygwyd yn yr adroddiad. Mi ydyn ni, fel swyddogion yn teimlo fod yr angen amdan y tai yma yn gorbwyso o blaid y cais argymelliad o ganiatáu fysa ni'n ei gynnig yn amodol ar cytundeb 106 i sicrhau mai tai fforddiadwy sydd ar y safle a hefyd i sicrhau bod y llecyn agorad a'r llecyn chwarae yma yn cael ei ddarparu yn unol ag yr hyn a soniwyd amdan yn flaenorol. Fe soniwyd am y iaith yn gynharach. Mae'r cais yma wedi cael ei gyflwyno gyda asesiad ieithyddol sydd yn dod i'r canlyniad na fyddai'n cael effaith andwyol ar y iaith yn yr ardal. Wedyn, os gai ofyn i'r swyddog achos felly ddod i fewn a roi rhywfaint o gig ar yr asgwrn rhan yr angen yn yr ardal. Diolch. Ia, diolch yn fawr. Ia, diolch yn fawr. Polisi tai 16, sef safleoedd eithrio, sydd yn y cynllun datblygu lleol ar y cyd, sy'n berthnasol yn yr datblygiad yma. O dan y polisi yna, mae bosib darparu tai fforddiadwy tu allan y ffin datblygu, cyn bellad na lle darparu unedau hyn o fewn amseroedd yn rhesymol ar safle marchad tu fewn i'r ffin datblygu. Mae rhaid sicrhau bod holl yr unedau wrth gwrs yn 100% fforddiadwy a bod nhw yn angen lleol. Mae yna, ynglyn angen lleol, mae yna specific criteria gan yr adran tai. Yn ogystal, cymdeithas tai Clwyd Alun sy'n datblygu'r tai yma wrth gwrs. Mae cadarnhad wedi derbyn gan y gwasanaeth tai bod yn angen ar gyfer y datblygiad. Mae'r cais wedi hefyd, mae yna arolwg anghenion tai wedi gyflwyno gyda'r cais gath ei gwblhau yn mis Gorffennaf blwyddyn dwytha. Ac fel y nodi, mae gwasanaeth tai hefyd wedi cadarnhau bod wrth gwrs angen am yr unedau yma. Ynglyn â safleoedd eraill sydd yn mhentraeth, nid oes safleoedd tai dynedig yn mhentraeth ei hun. O ran tai fforddiadwy yn Ebrill 2021, nodwyd bod caniatáu cynllunio ar gyfer 4 tai fforddiadwy yn y Menllach, ond yn anffodus nid oedd hein wedi cael ei dechrau ei adeiladu. Yn ola, gai nodi hefyd, mae yna ystyriaethau wedi bod ynglyn â tai ar werth yn pentraeth a ystyried bod y tai sydd ar werth ddim yn darparu yr angen ar gyfer yr unedau fforddiadwy. Diolch. Diolch yn fawr, Iwan. Os gyda Pwyllgor cwestiwn i ofyn wrth y swyddogion? Nghorydd Von Hughes. Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd. Fydd hyn yn amodol, da ni'n deall, ar arwyddo cytundeb 106 bod nhw'n dai fforddiadwy. Ond fydwch chi'n helpu ni gyd. Be yn union ydym ni yn ystyried yn dai fforddiadwy yn yr achos penodol yma? Fydwch chi'n dweud ni sut fath o brisiau bydd yn cael ei codi ar y tai yma, os gwelwch chi'n dda? Ddoi fewn gyntaf, dwi'n meddwl os di Iwan eisiau helpu wedyn. Ond, ia, tai am rent cymdeithasol ydym ni'n sôn amdani, neu rhent fforddiadwy, neu rhent canolradd ynde, lle mae bosib prynu'n rhannol i'r is-bris farchnad. Tydi'r manylion rhan yr prisia ddim wrth law gen i, mae rhaid i fi gyfadda. Dwi'n wedi gweld dim byd ar y ffeil fy hun. Wyt ti wedi gweld rhywbeth, Iwan? Na, dim ynglyn â pris specific, ond fel ni'n nodi gynharach, mae yna criteria specific yn yr adran dau pwy sydd yn gallu
mynd ymlaen am y tai yma. Mae'n ddrwg i ni, mae'n elfen o gath mewn cwd yma, felly, os ydych chi'n gallu, os gynnwch chi'n syniad. Methu ateb, tan mi bydd ein gwestiwn i da chi. Di Dewi neu Iwan sy'n dod nôl at Ia. Cyngor Hughes? Mae'n ddrwg i ni, sori, nes i gael at yr mic. Ia, mi fyddan nhw dan y pris farchnad fyddan ar gyfer tai. Dydy'r ffigwr na ddim gynna fi, mae on. Gai nodi hefyd, wrth gwrs, mae yna gymysgedd o dau gwahanol yn cael ei ddmaen fel llofft, 1 llofft, 2 llofft, 3 a 4. Wedyn, wrth gwrs, mae'r pris yn mynd i newid efo heini. Ie. Hapus efo hynna fon, neu rhyw fath o hapus efo ateb? Na, dwi'n credu bod mor anilwig a hyn yn peri pryder. Mae'n peri pryder i mi, beth yna sy'n ni'n licio gwybod. Be mae fforddiadwy ni olygu. Ond yna fo. Diolch yn fawr, Cynghorydd Trefeloedd Hughes. Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd. Jyst bydd dwedodd y prif swyddog yma yna bod yr adran tai yn mynd i gael grantiau i wneud y gwaith. Ydy hynny yn bendant ta dim ond ar lafar dy hynna? Mi can ei saff efo hynna, sgwylwch o dda. Ia, fyny all wrth i ydy bod ar rhaglen cynllun datblygu i ddarparu'r grant tai cymdeithasol. Dyna di'r wybodaeth dwi wedi dderbyn beth bynnag. Iawn tra. Rhywun arall sy'n gofyn cwestiwn neu sylw? Dwi'n gweld llaw neb i fyny, felly awn ni bleidlais. Os gyda ni gynnig ar y cais yma, cais 7.4, yr argymelliad ydy o ganiatáu gyn y swyddogion. Cynghorydd Kenneth Hughes. Ie, diolch. Mae yna'n sicr brinder o dau cymdeithasol dwi'n gael hwnnw mewn ffordd neu tai ar rent. Dwi'n meddwl bod yna brinder trwy'r ynys i gyd, ac yn sicr maen nhw wedi gwneud ymchwiliad yn yr ardal yma bod yna angen am dau, a felly dwi'n hapus i gynnig yr argymelliad. Diolch yn fawr, felly Cynghorydd Ken Hughes yn cynnig. Os gyda ni eilydd i'r cynnig yna? Hapus eilio. Cynghorydd Eric Jones yn eilio. Os gyda ni gynnig arall? Na, dim. Felly, awn ni drwy'r rhestr eto fel nes i yn yr cais cynghradyn. Y Cynghorydd John Griffiths. Tan derbyn sylwadau Margaret Roberts, dwi o blaid. O blaid y cais cefnogi, ia? Ia. Diolch. Y Cynghorydd Glyn Haynes. Yes, as with John Griffiths, I fully take on board the comments made by my fellow councillors. They only want the best for their constituents, but I will approve this application. Thank you, Glenn. Cynghorydd Trefeloedd Hughes. Ie, cytuno efo'r argymelliad, ond yn pryderu, os ydy'r arian ddim ar gael, beth sy'n digwydd wedyn. Ond na neb y tu allan yn dod i own. Diolch yn fawr. Na ni, diolch yn fawr. Cynghorydd Ken Hughes wedi cynnig, felly mae o blaid. Cynghorydd Vaughan Hughes. Mae'n ddrwg i ni. Ar sail yr amheuon dwi wedi ddynnu'n barod ynglyn â y ffaith a dwi ddim yn medru deall beth di ystyr fforddiadwy yn yr achos yma. Dwi'n atal ym mhleidlais. Na ni, digon teg, diolch yn fawr. Cynghorydd Eric Jones wedi eilio, felly mae o blaid. Cynghorydd David Roberts. Dwi o blaid hefyd. Diolch, David. Nicola Roberts a Ian ddim yma. Cynghorydd Robin Williams. Ia, yn yr un modd a'n un gyd gynghorwyr
dwi'n am mynd i bleidleisio o blaid, ond ategu hyn nid erbyn be mae'r cynghorydd Margaret Roberts wedi i ddeud yn gynharach. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Felly, yn ôl argymelliad, mae hwnna wedi cael ei ganiatáu fel argymelliad y swyddogion. Diolch yn fawr. Symud ymlaen felly i 12.1, sef cais Llys y Gwynt, Llanfawr Clos, Caergybi. Cyn i ni ddechrau fyma, gai ofyn wrth y cynghorydd Glyn Haynes, os oedd o eisiau dod i mewn yn gynharach, yn gofyn am ymweliad safle, di hynna'n gywir? Yes, that's correct. I asked for a site visit on this, please. Only to, for the committee to gauge for themselves, the proposed development. I'm not speaking against it, but I think a site visit would be more appropriate in this case. Thank you. Felly, efo'r Pwyllgor, ydych chi'n hapus fynd am ymweliad safle? Sgynnon ni gynnig ag eilydd, os gwelwch dda. Eiliam sy'n cadeirydd. Na hynna, mae pob yn hapus efo hynna, felly mi fydd yna ymweliad safle ar cais 12.1. Symud ymlaen felly i cais 12.3, sef dirion dir Llangefni. Argymelliad hwn wedi caniatáu. Mae gennym ni hefyd cais yma i fynd am ymweliad safle gan y cynghorydd Dylan Rhys. Ydych chi'n hapus efo hyn? Ie, hapus i gynnig hynny. Cynghorydd Robin Jones wedi... Williams. Mae'n ddrwg gen i. Ond Robbins yma. Di cynnig, os yna eilydd i'r ymweliad, y cynghorydd Ken Hughes wedi eilio. Pob yn hapus? Na ni, wedyn mae yna ymweliad safle i cais 12.3 hefyd. Diolch yn fawr iawn. Mynd yn ôl felly i'r agenda, da ni'n mynd yn ôl i cais 12.2, sef rhosydd Bryn Teg. Sgael yda, mae aelod lleol eisiau siarad ar hwn, neu aelod lleol cyn y swyddogion yna'n gywir? Ie, dwi'n gofyn am ymweliad safle fan hyn, os gwelwch yn dda. Dyna pam oedd y enw di ma wedi mewn gyntaf li. Mae cynghorydd Margaret Roberts yn gofyn am ymweliad safle ar cais FPL 2021 blaen slais 145 rhosydd Bryn Teg. Ydych chi fel Pwyllgor yn hapus i gael ymweliad safle? Ys i gynnig hwnna, Mr Cadeirydd. Robin Williams, cynnig, eilydd? Eiliam sy'n cadeirydd. Diolch yn fawr, cynghorydd Trefloyd Hughes. Pob yn gytun? Na ni, diolch yn fawr, wedyn ymweliad safle ar 12.2 hefyd. Symud ymlaen felly i 12.4. The Old Smithy Marian Glass. Yr aelod lleol sydd wedi mewn yma hefyd, Margaret Roberts. Diolch yn fawr iawn. Ar gais yr cyngor Plwyd, swn i'n cael ymweliad safle, os gwelwch yn dda. Ydy'r Pwyllgor yn hapus efo ymweliad safle i yr Old Smithy Marian Glass? John Griffiths yn cynnig, Vaughan Hughes yn eilio. Pob yn hapus? Llaw pob mynd i fyny, felly ymweliad safle yn fanna hefyd. Felly fyddi wedi mynd erbyn 3, Robin. Dwi'n mynd ymlaen. Symud ymlaen i 13.1, sef Bryn Gollen Newydd Llanachamedd. Mae'n ddrwg iawn gen i. Mae'n ddrwg gen i. Faint ydi siarad? Dwi'n anghywir o hwnna, mae'n ddrwg gen i. Symud ymlaen felly i 7.3. 7.2. Mae dda gen i fod na rhywun yn edrych ar ôl fi, Robin. Mae pob yn sgwyddio na fi yma. Helo. Nes i ddeud so'n brown hir. Reit da. 7.2. Cerig. Dy'r ring yn dod i ffynu awr. Dwi'n mewn cyfarfod ar un o bryd. Cynghorydd Trefloyd Hughes, ydych chi'n mynd ar mute os gwelwch yn dda. Ia, 7.2 Cerig Penmon.
Argymelliad ar hwn ydy caniatáu. Gael ar swyddog i mewn o'n sgwch dda? Diolch yn fawr. Ie, fel da chi'n gweld, mae'r cais yma wedi alw i bwyllgor gan sawl un o'r aelodau lleol. Mi o'n amweliad safle rhithiol nôl yn Gorffennaf, dwi'n credu. Cais ydi o'r gyfer atgyweirio ac atgyfnerthu'r wal fôr. Mi dderbynwyd cynlluniau diwygiedig yn ddiweddar yn defnyddio mwy o arfwisg garreg ar waelod y wal. Rhan diweddariad, petai y pwyllgor yn penderfynu caniatáu heddiw, mae'r ymgeisydd wedi gofyn petai modd ymestyn yr oriau gwaith ar y safle o 6 yn y bora hyd at 9 yn y nos o dydd Llun i dydd Gwener. Yr rhesymeg dros hynny ydy bydd yma'n caniatáu'r gwaith gael ei gwblhau yn gyflymach ac yn gallu nhw weithio'n well hefo'r llanw. Felly, os droi nôl i'r adroddiad, fel da chi debyg yn ymwybodol a wedi sylwi o'r ymweliad, mae o wedi ei leoli mewn man amlwg a sensitif iawn. Mae yna sawl haen o ddefnyddiadau yma yn ymwneud â bioamrywiaeth, ecoleg, henebion a thirwedd hefyd. Mi ydan ni o'r farn fod yr egwyddor o gynnal yr amddiffynfeydd preifat yn dderbyniol. Wedi deud hynna, mae rhaid derbyn bydd effaith. Serch tydi'r hyn sydd yn barod ddim o'r safon uchod rhan effaith weledol, mae rhaid derbyn does mi fydd yna effaith petai'r datblygiad yma'n mynd yn ei blaen. Mae yna ymgynghori eang wedi bod gyda'r amryw o gyrff fel sydd wedi crynhoi yn yr adroddiad. Felly, yr balans cynllunio yn foma, a dwi yn derbyn bod o'n balans, ydy bod y datblygiad yn dderbyniol yn nherma cynllunio. Serch hynny, mi ydyn ni'n llwyr derbyn bydd angen rheolaeth caeth dros y gwaith mwyn gwarchod yr ymgylchedd. A mae yna gyfres o amodau da ni'n ei gynnig i'r perwyl yna. Felly, yr argymelliad ydy un o ganiatáu. Diolch. Diolch yn fawr, Dewi. Gyda fi yr aelodau lleol sydd wedi mewn yma. Ga i ofyn wrth cynghorydd Carwyn Jones wedi Cadeirydd, ga i ofyn cwestiwn i swyddog, plîs? Ia, ydyn ni'n dod yn ôl at hynny, John? Oce, iawn. Ti'n cael clywed be mae'r aelodau lleol yn dweud? Iawn. Diolch yn fawr iawn, diolch Mr Cadeirydd, a diolch i'r swyddogion yn baratoi'r adroddiad. Do mi gawson ni gyfarfod rhithiol, a diolch i Iwan am bob dim wedi baratoi ar hynna. Ond dyma un cais yn bendant. Mae rhithiol yn iawn, dydy, a dyn ni wedi bod ar rhithiol ar amser hir rwan. Ond ydy'r rhithiol yn twtsiad beth ydych chi'n gael o sefyll ar lan y fennau ar y safle yma i gallu wir ddeall be oedd Dewi'n ddeitha ni wan am y bioamrywiaeth a'r pwysigrwydd a'r sensitifrwydd yr ardal. Yn anffodus, toedd rhithiol yn dod yn agos i hynny. Dwi wedi bod yna, fydda'n mynd yna'n aml, a oedden ni'n adnod o blaen efo'r mab, ac oedden ni'n trio egluro i'r mab beth sy'n mynd i ddigwydd yma, a'n dweud, ylwch, yli medda fi, mae yna wal yn mynd fod yma, mae'n dod yn 7 metr o led, mae'n 100 metr o hyd bron, 90 metrs, 100 metr, a da ni'n gweld 100 metr yn aml, mae'r ferch yn rhedeg 100 metrs, mae'n gwneud reit da, gwir. A dyna so ni'n gwneud syniad da be mae 100 metr yn edrach fel, ac oedd y bychan di dychryn. Dad, fydd hwn fatha'r Great Wall of China, a mi fydd o. A da ni sôn yn yma am leihafnadwy sensitif ar lan y fennau. Mae hwn yn mynd i gymryd lan môr da ni'n defnyddio i fwynhau, yn mynd i gael ei ddefnyddio i'r perwyl yma. So mae yna gollad o lan môr, ac mae yna ddifrod eithriadol yn mynd i gael ei wneud yn yma i'r ecoleg, i'r bioamrywiaeth, ond i traeth lliniog a sydd yn draeth arforduriol sy'n denu archeologwyr, daearyrwyr,
haneswyr rhyngwladol, dim jyst lleol, mae yna bobl yn dod o bob cwr y byd i weld y safle yma oherwydd i bwysigrwydd. Mae gennym ni creigiau oes rhew lifol yma a gweddillion glanfa fasnachol o'r canol oesoedd. Felly, da ni'n sôn jyst am ryw safle yma, da ni'n sôn am safle sydd o bwysigrwydd rhyngwladol. A dwi'n siŵr nes o'ch chi weld be ddigwyddodd yn Hydref 2018, a dwi'n jyst yn sbio ar yr Independent yma o ymlaen i erthigol y fynadon, yr Observer, yn y Guardian a bob dim. Historic Welsh beach with Ice Age features trashed by council bulldozers, campaigners claim. Felly dwi'n meddwl oedd hi'n anodd i'r adranas wedi cael ei ymgynghori wrth wynebu, gan bod ni wedi gweld bach o ddifrod yn 2018, ond oedd hi'n byd tebyg i'r difrod sydd o'n blaenau ni rwan. Felly chlwch i'n byd o hwn yn y dyddiau nesaf, ond pe mae'r gwaith yma'n cael ei ddechrau, fydda i sicrhau mi fydd y newyddion, fydd y papurau, fydd bob dim yna, a fydden nhw'n gofyn sut goblin gath hwn ganiatad i wneud hyn ar hyd yr arfordir ac ar hyd lle mor sensitif. A mae hynna'n bendant, mae hynna'n mynd i ddigwydd pen fydd y gwaith ar heavy plant machinery yma yn mynd ar hyd y darn yma o'r fennau. Sa'n byd yn yr adroddiad yn mesur fi fyny sut fydd restoring of present condition yn digwydd, am bod fydd yn amhosib. Ond sa'n byd yma'n dweud sut goblin fydd y darn yma'r traeth yn cael ei reid yn yr condition mae o wan yn ôl. So dwi eisiau gwybod hynna sut maen nhw'n bwriadu reid hwn yn ôl fel mae o heddiw. A beth sy'n pryderu fi hefyd, mae yna eiddo, mae yna rhyw 50 o eiddo tafliad carag o'r hwn, reit ar yr arfordir bach bellach, Pines dyn nhw'r eiddo. A mae yna bobl yn diwrnod drwy'r flwyddyn, a mae yna dipyn o mewn oed. A sa'n dowt gynnau wrth wneud un darn o wal yn yma, da chi'n pwsiad y broblem i'r ôl arall. A mae hyn yn broblem mawr. Da chi'n cwffio natur yma. Mae natur yn gorau cymryd i effaith ydi yn anffodus. Da ni'n gweld mwy o stormydd a mwy o lefelau môr yn codi. Felly, da ni'n sbio ar site of area, specific area of consideration A and B, specific interest, ancient scheduled monuments, ice age glaciers, bob dim yma. Felly dwi'n erfyn chi feddwl yn ddwys iawn os da chi'n mynd i reid caniatad i hwn. Am bod mae yna ddifrod eithriadol yn cael ei wneud gan y heavy plant machinery ar hyd y fennau yma. A y marn i di ddylai hwn gael ei wrthod. Diolch o'r iawn i chi am y grandawiad. Please, diolch ar y Great Wall of China ar lan môr yn Llunio. Diolch o'r iawn. Diolch yn fawr. Gyda cynghorydd Gary Pritchard i mewn so dda. Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd, a gaina hefyd diolch am y cyfle yma i siarad. Mae rai fi ddatgan siom yn y lle cyntaf bod y cais di cyrraedd y Pwyllgor Cynllunio yn y lle cyntaf. Ond y drafodaeth rhwng yr aelodau etholedig ar y pryd a'r adran briffyrdd yn ôl y mis Mai a'r awgrymiad cryf bryd hynny ydy na fydda caniatad yn cael ei roi i'r datblygwr i ddefnyddio maes parcio Lluniog fel compound i'r peiriannau trwm. Mi gawson ni wedyn ar y 9 Awst y 3 aelod presennol lleol gais arall mwyn holi'n barn ni ar y mater a'r 3 ohonon ni yn unfrydol nad oedd y cais yn un addas i'w ganiatáu. Hynny, nid y maes parcio ydy fy mhryder mwyaf. Yn deg deud, bysa gyrru a llusgo peiriannau trwm ar hyd unrhyw draeth yn fy mohoeni'n arw. Ond mae gwneud hynny ar draeth sydd mor arwyddocaol a thraeth Lluniog yn peri pryder anferthol. Ond nid peri pryder i fi yn unig. Mae'r pryder yma'n cael ei rannu gan fy nhyd aelodau lleol, gan y cyngor cymuned, gan y nifer o bobl sydd wedi datgan eu gwrthwynebiad i'r cyngor, nifer o bobl sydd wedi cysylltu efo fi trwy e-bost, ar ffôn, stopio fi'n y stryd, ar y cyfryngau cymdeithasol. Yn wir, hwn ydy'r mater sydd wedi enyn yr ymateb mwyaf chwyrn ers i mi fod digon ffodus i gael fethol. A hynny oherwydd, fel oedd cynghorydd Carwyn Jones yn sôn, yr atgofion sydd gan bobl o beth ddigwyddodd yn ôl yn 2018. Os da chi'n edrych ar y cais cynllunio, yr un gwreiddiol
a'r un sydd wedi cael ei addasu, mae yna gwestiwn penodol ynghylch cadwraeth be amrywiol a daearegol. Na i ddarllen y darn o'r cais yn Saesneg, achos yn Saesneg mae wedi cael ei sgwennu. Section 12, Biodiversity and Geological Conservation. Is there a reasonable likelihood of the following being affected adversely within the application site or on land adjacent or near the application site? Os edrychwch chi ar adran EC, Features of Geological Conservation Importance, a mae'r blwch no wedi dicio. Ond dwi'n ei chael hi'n anodd iawn i dderbyn sut gall hyn fod yn wir. Mae unrhyw newid i'r traeth yn mynd i greu effaith i'r tirwedd gerllaw. Mae traeth lliniog fel dyn ni wedi clywed yn un o'r enghreifftiau gorau o ddatblygiadau daearegol oes yr ia o 15,000 o flynyddoedd yn ôl. Mae'r cerrig a'r bowlderi ar y traeth yn arwydd o broses ddatblygodd dros gyfnod o 5 i 6,000 o flynyddoedd. Wan, sut mae rhywun yn restoring present condition, rhywbeth sydd wedi dechrau gweithio neu wedi dechrau cymryd effaith 15,000 o flynyddoedd yn ôl dros gyfnod o 5,000 o flynyddoedd. Mae adran ddaeareg Prifysgol Bangor yn ymweld â traeth lliniog yn rheolaidd mwyn ymchwilio, mwyn o ddysgu, achos bod y clogwyni yna yn amhrisiadwy fel enghreifftiau hyn sydd wedi siapio'r daeareg a'r cerrig sydd wedi gwasgaru. Maen nhw'n enghreifftiau gwych o doddiant oes yr ia ymysg y goran Ewrop. Ond fel y soniodd y cynghorydd Jones a yr ymatab chwyrn na gafwyd yn ôl yn 2018, mae'r lluniau o'r peirianna trwm yna ar y traeth yn dal i godi cryd arna i, a maen nhw dal yn enyn ymatab blin gan drigolion lleol. Mae'n syndod mawr gen i fod y cyngor yn ystyried caniatáu i beirianna trwm deithio hyd yr un traeth cwta 2 mlynedd yn ddiweddarach. Tydio ddim llai na fandaliaeth amgylcheddol. Fe glwsyn i'r swyddog yn deud bod nhw'n derbyn bydd na effaith. Dydw i ddim yn teimlo bod yr effaith yna yn rhywbeth y dylsyn i dderbyn. Yn herma cynllunio eto bod yr wal anferth yma yn dderbyniol, ond mae unrhyw wal yn cael ei osod ar draeth fel hyn yn mynd i greu effaith andwyol ar draeth sydd o bwysigrwydd, nid just yn seiriol, nid just ym Môn, nid just yng Nghymru, ond mae'n un o'r esiamplau gorau yn Ewrop. A oherwydd hynny, dwi'n erfyn arnoch chi i wrthod y cais yma. Diolch y galon i chi am adael i mi siarad. Diolch yn fawr. Gyda cynghorydd Alun Roberts sy'n mewn. Iawn, diolch Mr Cadeirydd. Cyn cychwyn rhagor bydd rhywun efo rhyw stopwatch. Dwi'n naturiol eisiau diolch am y cyfle i fydd i siarad ar y cais hwn heddiw. Ond hefyd, da ni'n mynd i osod cynsail heddiw. Da ni yn mynd i ymrafal efo effaith newid hinsawdd, a sut mae cyngor Ynys Môn yn mynd i ddelio efo hyn. Felly, diolch. Heddiw fel ydych wedi clywed yn barod gan y ddau gynghorydd arall, rydyn yn trafod cais cynllunio dadleuol ac un gyda chanlyniadau sgil-effeithiau pellgyrhaeddol mewn i'r rhan o Ynys Môn. Ond arhoswch eiliad, nid unrhyw ddan cyffredin o arfordir traeth yn hwn, fel da chi wedi clywed yn barod. Ond un am werth a chydnabyddiaeth rhyngwladol, oherwydd yr hyn oedd yn gweithredu yn ystod yr oes ia gwartenaeth dwytha. Bod sawl elfen i'r cais yma, dwi am ganolbwyntio ar 2 ohonynt, sef amddiffynfa morol dan sylw, a bwriad gan y cyngor sir i roi hawl i'r adeiladwyr groesi'r traeth o'r maes parcio i wneud y gwaith adeiladu yma. Felly, gan gychwyn gyntaf gyda'r amddiffynfa ei hun, sydd fel da ni clywed yn ymestyn am 90 medr ac ar hyd y traeth, a 7 medr tua'r nôr. Wel, dim problem ydych chi pan mae iddo person mewn perygl o ddioddau ymysodiad yn weithgareddau prosesau morol. Dweud hynny, does ym ystyriaeth na mewn unrhyw wir dymder a gwerth i be fydd creu ac adeiladu'r morfol hwn a'r brosesau a gweithgareddau morol yn y gongol hon o fod. Ceir sylw bod natur a siap yr armofdir yn newid dros amser,
Ond ni eir I wir afar a chanlyniadau a sgil effeithiau ymyrraeth dynol yn y prosesau morol hyn. A'r eraill hefyd ar arfordir nodedig llunio. Mae system arfordirol yn un dynamig sy'n cynnwys mewnbynnau, allbynnau, storfeydd a throsglwyddiadau egni a deunyddiau. Ond cofier, mae equilibrium dynamic yn y system arfordirol ac mae'n ardal barhaus o newidiadau cyflym. Ac yn arbennig felly, pan gael geir ymyrraeth gan ddyn, sy'n arwain mor hawdd I chwalu a disodli'r equilibrium hwn. Mae ymyrraeth yn y system ac equilibrium hyn yn creu newid yng weithgareddau a phrosesau morol. Lle mae cryfder yn cael ei greu I ymladd y prosesau hyn, mae'r môr yn adweithio'n sydd drwy ymddwyn a gweithredu'n wahanol. Cyposwch hyn a newid hinsawdd, chwyddiant y lefel y môr, a stormydd a thonnau llawer mwy o faint a chryfach, a dinistriol ein hoes ni. Rydym yn creu senario perfect storm chweddol saith yn y gongol hon o ffôn. Bydd hyn I gyd yn arwain at ymysodiad mwy cyffredin, mwy aml, a llawer cryfach ar diroedd a sawl cartref fel da ni wedi clywed eisoes bob ochr i'r eiddo hwn. Pwy sydd enghraifft heb deall gwir effaith oblygiadau plygian tonnau yn sgil ymyrraeth gan ddyn. Chi, Pwyllgor Cynllunio, fydd ar fai os ydych ganiatáu y cais hwn a bod y canlyniadau yma yn dod yn reality. Wrth gwrs, dwi'n cynabod mae strategaethau amddiffyn arfordirol fel canlyniadau cadarnhaol, ond mae rhai cwbl negyddol yn ogystal. Chi bia'r dewis a'r canlyniadau ar sgil effeithiau ddal maes o law. Mae yna Alicia, fel da ni wedi clywed yn barod, yn gofyn o ddifri, lle mae'r adroddiad cynhwysfawr i'r obligiadau hyn I diroedd iddo a chartrefi nifer sy'n eistedd drws nesaf datblygiad arfaethedig hwn. Ydy tiroedd nhw, eu heiddo, eu cartrefi hyd yn oed, yn werth llai na'r eiddo trawiadol hwn. Heb y gwaith ymchwil go iawn I holl oblygiadau adeiladu'r amser, ni fy yma niw hwn. Ni ddylai caniatáu y cais o gwbl. A throi at yr ail lefel, sy'n rhoi hawl a chaniatâd I gerbydau trwm I groesi y traeth I wneud y gwaith adeiladu. Eto, ni cheir ymdriniaeth heddiannol na chynhwysfawr ar gynlyniadau a sgil ffeithiau traffig o'r fath, a draeth mor bwysig, fel da ni wedi clywed eto, yn ddaearyddol, daearegol, ar lefel Cymru gyfan a thu hwnt. Fel sydd wedi cael ei ddweud gan fwy nag un bellach, tydy hyn ddim byd llai a dim mwy na fandaliaeth amgylchyddol I etifeddiaeth hynafol a phwysig. Nid yn unig i'r gymuned leol, ond i'n byd eang yn ogystal. A dwi am bod yn bersonol. Lle faswn I wedi bod heb ymweld â'r safle hwn I wneud gwaith maes fel myfyriwr daearyddiaeth. Ia, gormod o flynyddoedd yn ôl yn fy man I bellach. Mae y caniatâd hwn yn gofyn mwy o gwestiynau ac atebion. Pwy sy'n mynd i'r rheolau trafnidiaeth? Da ni wedi clywed hynny gan y swyddog yn barod. O ran maint, o ran nifer y cerbydau, y llwythi byddan nhw'n cludo, y llwybr mae'r rhaid nhw'n ddilyn ar hyd y traeth, yr effeithiau am rywiaeth llanw, tywydd gwael, ar y gwaith a'r teithio nôl y blaen ar hyd y traeth. Mae'r cwestiynau ma'n ddiddiwedd, ond dim di cael ei hatab. Dwi yn dod at y terfyn. Dach chi'n dweud I mai prin fydd y difrod yn effeithio ar y traeth, ond mi allai sicrhau chi, unwaith mae'r difrod wedi wneud, ni ellir adfer yr etifeddiaeth hwn a'i ddychwelyd I fod fel yr oedd yn wreiddiol. I wneud hynny, bysa'r rhaid yn realistig mapio bob carreg, bob planhigyn, pob greu yn y dywod, ond yn safle lleoliad mwyn roed yn ôl fel yr oedd o.
tydi hynny ddim yn mynd i ddigwydd yn bendant. Mae caniatau y cais hwn fel dwedodd i merch ifanc eitha enwog bellach. Fel brechu rhai unigolion o'r byd sy'n mynd i COP26, fel rhywbeth cywir ac iawn i'w wneud i drafod problemau mawr i dydd. Ond hefyd yn anwybyddu'r angen i fyrchu'r mwyafrif mawr arall sydd ddim yn mynd i'n agos i'r gynhadledd hynny o bwysig yma. Yn wir, y tirediaeth a thraeth a gollwyd fydd hwn oherwydd penderfyniad dydd. Penderfyniad chi iddo, dydy hynny ddim llai na mwy. Yndi, fel da ni wedi clywed, mae'r lleisiau lleol a thu hwnt yn gofyn y cwestiynau yma ac yn dod i'r un ateb. Gwrthodwch y cais. Y cwestiwn ydy, ydych chi'n clywed y lleisiau yma? Ond y bwysicach beth, ydych chi'n gwrando cri y lleisiau hyn ym Mhangor Ynys Môn? Diolch. Diolch yn fawr. Gyda Cynghorydd John Griffiths, gen ti gwestiwn i'r swyddog oedd, John? Na, cwbl o'n i'n mynd i ofyn lle oedd wrth dybod y swyddog. Oedd o'n sôn lle bod nhw eisiau newid oriau gwaith o 6:00 bora lle tan 9:00 nos. Pryd o'n nhw'n bwriadu cychwyn o'r gwaith os o'n nhw yn cael caniatad? Achos, wrth gwrs, ysdi yn y gia, efo goleuadau, rhaid nhw cael goleuadau ac fysa na'n ymaru ar hynny o gymdogion sy'n yna lle. Diolch. Ia, fy neallwriaeth i ydy bod yr datblygwyr yn awyddus cychwyn cyn gyntaf a sydd ffosib. Wedi deud hynny, wrth gwrs, mae yna sawl amod sydd yn golygu bod rhaid cyflwyno gwybodaeth ato ni yn gyntaf. Ac yn ychwanegol i hynny, wrth gwrs, mae rhaid sicrhau defnydd y maes parcio fel compound mwyn galluogi i'r gwaith fynd yn ei flaen. Ond mae hynna'n fatar tu allan i'r cais cynllunio yma. Mi da ni'n amodi bod rhaid i hynny ddigwydd yn y lle cyntaf, ond mae angen caniatad gan rywun arall i ganiatau hynny ddigwydd yn does. So yr ateb ydy, mae nhw'n awyddus iawn cychwyn gyda'r ag allan nhw, ond mae yna llawer mwy o wybodaeth sy'n rhaid cyflwyno cyn fysa nhw mewn lle i fedru cychwyn y gwaith. Dwi'n gwybod bod yna drafodaeth wedi bod yn mynd ymlaen ynglyn â'r cynllun adeiladu ac adfer ac yn y blaen. Tybed os oes yr swyddog achos yn wedi helpu ni efo ydy hynna yn helpu atab rhai cwestiynau yr aelodau ynghylch a be yn union ydy'r manylder rhan adfer y traeth? Ie, diolch Dewi. Wrth gwrs, mae yna amod wedi rhaid ymlaen o rhan o'r cais sy'n gofyn am cynllun adfer cyn cychwyn y gwaith ynglyn â'r maes parcio. Dydy'r manylion yna ddim wedi derbyn, ond mae rhaid derbyn nhw cyn dechrau'r gwaith. Diolch. Hapus yn hynny, John? Iawn, diolch yn fawr. Oes yna gwestiwn arall i'r swyddogion? Ga i ofyn i gwestiwn? Dafydd yma. Cynghorydd Dafydd Roberts. Ia, efo'r cais, fysa fo'n cael amod, achos dwi'n meddwl un o'r pethau oedd wnaethon ni gwybod yn un o'r datganedau hir da ni wedi gweld, bod efo'r môr, os da chi'n gwneud rhywbeth un, mae pobl yn trio rhaid tywod i atgyfnerthu treitha bod nhw'n fwy melyn, lle. A wedyn, a fewn 2 fis, mae'r tywod i gyd i mynd lawr y traeth i'r rhywle arall. Mae'r môr yn hollol ddynamic. Wedyn, mae'n debygol iawn bod yr amddiffynfa yma yn mynd i amharu ar beth sy'n digwydd o'i gwmpas. Wedyn, petai yn cael ei ganiatáu, os modd, cael bod unrhyw effeithiau, sgil effeithiau, yn cael ei liniaru gynnor ymgeisydd mewn ffordd. Dyma'n iawn, mae wedi amddiffyn mi fydd o neu hi wedi amddiffyn i eiddo fo'i hun, neu nhw hunan.
Ond os ydyn dechrau amharu ar eiddo pobl eraill, lly, os na fodd i gael rhyw fath o reparation mewn ffordd, lly? Os ni'n tybio fysa amod o'r math yna ddim yn dderbyniol, fysa rhaid gael gwybodaeth yn y lle cyntaf fysa i ddangos bod na gysylltiad uniongyrchol rhwng y datblygiad yma ac unrhyw sgil effeithiau oddi ar y safle. Felly, yn bersonol, fydden ni ddim yn gyffyrddus bod modd gosod amod o'r math yna. Ond ni ddim os di'r gyfreithiwr efo barn gwahanol. Ond i'r raddau, mae'n anodd ganiatáu felly dydi, achos os ydych chi'n gwybod pa effeithio lasaf o gael ar y cymdogion oherwydd effeithiau'r môr, lly, fedra ni'n bod yn hyderus yn ganiatáu fan yna mewn ffordd, achos da ni'n gwybod pa effaith i gyda. Dwi'n meddwl mae modd modelu'r peth yma, dwi'n dweud, ond dwi'n gwybod os yw'r modelu hynny wedi cymryd lle. Iwan, allai di gadarnhau, ydyn ni wedi cael modelu yna fel rhan o'r cais? Dwi'n cymeryd na ynglyn â effaith ynglyn â llyfogydd da chi'n gyfeirio at? Na, effaith y llanw, os ti, enghraifft, dyda efo'r morgol yn cael cybi, lle. Os ti'n cyn bod y morgol yna, oedd y môr yn hafio wahanol dweud mewn ffordd, lle. When ti'n ffeidio bod yr llanw yn erydu mwy mewn rhai llefydd ac yn deposit mwy mewn gwahanol efo, so rhaid fi'n llithro i Saesneg. Ond os ti'n sticio tamad môr o wal newydd i mewn i'r môr, mae'n mynd i amharu ar yr hydrodynamic y môr ydy. So mae unrhyw sediment fysa di landio fyno, a mynd i landio rhywun rhywle arall. Wedyn dwi'n gwybod os o peth da, peth drwg, fysa hynny, mi lasaf o gael effeithiau positif, a mi lasaf o gael effeithiau hollol negyddol fysa, ar bobl eraill. Tu hwnt i'r tir, eiddo'r y safle allan o'r ffordd. Diolch. Dwi'n gwybod bod angen tu hwnt i'r system gynllunio bydd angen trwydded morol, a mae hynna'n cael ei regleitio gan Cyfoeth Naturiol Cymru. Diolch. Robin Jones sydd eisiau dod i mewn ar y pwynt yna. Diolch. Mae'r unig beth o'n wedi wneud, os ydych chi'n sôn am displacement i bod pwrpas a effaith y môr mewn llefydd eraill, oherwydd bod yr effaith y môr yn cael ei newid yn fama. So ydych chi'n disgwyl bod hwnna yn disgyn o fewn cylch gorchwil Cyfoeth Naturiol Cymru, so bys nhw wedi ystyried hynna o'r rhan o asesu'r cais ac adrodd yn ôl i'r adran gynllunio efo'i barn cyffredinol ar y cais. Ond tu hwnt i'r drefn gynllunio lle mae yna hawliau mewn cyfraith breifat ac yn y blaen os oes yna effaith. Ond yn amlwg y cwestiwn ydy be di'r effaith sydd yn, allwch chi ragweld, os yna'n resymol i ragweld, ia? A dwi'n cymryd bod hynny wedi disgyn o fewn asesiad Cyfoeth Naturiol Cymru pan, neu cyn iddyn nhw ymateb i'r adran efo'i barn ar y cais yn gyffredinol. Diolch. Diolch. Os ar rhywun arall efo cwestiwn neu sylw i'r swyddog? Gai jyst gofyn, sorry. Gai gofyn un cwestiwn. Ia, clwson ni bod dim y datblygwr ond yr ymgeisydd bod o'n methu defnyddio tir heibio i gartra fo oherwydd y problem o gwahanol lefelau. Da chi fel swyddogion chi wedi checio hyn allan yn cytuno efo nhw lle? Achos allan nhw ddeud rhywbeth jyst i cario ymlaen lle fo'r cynllunio gen nhw'n barod i isio'r maes parcio. Ie, dwi'n meddwl beth sydd gynnu nhw fanna ydy'r setiol. Dwi'n meddwl beth sydd gynnu nhw fanna fysa trio gweithredu ar y gwaith adeiladu uwch ben y wal yn beryg fysa'n bod fel rhan o'r gwaith. Maen nhw'n tynnu'r cerrig o'r gwaelod yr wal. Felly maen nhw'n mynd i wanio'r wal yn anochel wrth i drwsio fo os leciwch chi. So dwi'n meddwl be maen nhw'n dweud y fanna ydy tydi o jyst ddim yn saff o gwbl defnyddio y tir uwch ben y wal i ddod ar cerrig ag ati i'r safle. So sgynna ni ddim rheswm i anghytuno efo be maen nhw'n dweud y fanna. Mae'n rhaid i ddweud i fi, mae'n swnio'n ddigon rhesymol i ddweud y gwir. Mae'n gwneud synwyr.
A jyst un peth arall sydyn, os dwi'n cofio'r lluniau wrth o'n i'n y fideo, ond na llwybr cyhoeddus yn arwain i fyny lle, o'r traeth i fyny lle. Bydd hwnna'n dal yna lle? Bydd yn ellwraeth i ydy tydi'r llwybr cyhoeddus ddim yn cael ei effeithio gan y datblygiad yma. Iawn, diolch. Diolch. Cynghorydd Trefelwyd Hughes. Diolch yn fawr, Secretary. Dwi nodi hanes cynllunio perthnasol. Dir. FPL 2019/196, mae wedi tynnu'r cais yn dôl, ac wedyn SSR 2019-44, dim angen EIA, AEA. Os ar eswm pam nath nhw dynnu'n dôl, a hefyd gael ogofach y 3 aelod lleol am yr adroddiadau cyfwys maen nhw wedi wneud, ac yn 10 trwy ni feddwl, ond wrth dweud hynny, oedd yr adroddiadau nhw yn eitha da ac yn llawn gyfach, ddim bod fi'n tynnu'n dibyd wrth y swyddogion wrth gwrs, ond wrth dweud hynny, dwi yn pryderu bod na wal yna cynt, mae'r wal dal i fod yma, ond wrth dweud hynny wedyn, mae'r hon am fod yn wal eitha mwy a lletach swn i'n feddwl. A dwi yn pryderu am hynny hefyd. Diolch yn fawr. Diolch. So rhywun arall cyn i ni mynd i bleidlais? A'r ymgeisydd, Mr Cadeirydd, a'r ymgeisydd sy'n bu ar wal, ta'r goron sy'n bu ar wal? Geisdi'r cwestiwn? Sori. Drwg ni. Iwan, lle di gadarnhau swll o rhan perchnogaeth i ni? Ie, dim problem. Wedyn, mae'r wal yn disgyn yn rhannol ynglyn â i'r ymgeisydd, ond oherwydd, wrth gwrs, marc llanw, mae yna ran yno fo yn disgyn i'r goron, a hynny mae tysgrif B wedi cael ei gyflwyno efo'r cais, a dwi o'r ddall hefyd bod yr ymgeisydd yn y broses o brynu darn o dir gan y goron. Diolch. Diolch i chi. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Iawn ta, awn ni i bleidlais ar hwn. Os gyda ni gynnig? Dim cynnig o gwbl gen rywun Pwyllgor? Yr argymelliad ydy o ganiatáu. Os gyda ni gynnig gen rywun o'r Pwyllgor i wneud ganiatáu neu wrthod? Mr Cadeirydd? Ia, Cynghorydd Robin Williams. Ia, diolch yn fawr iawn. Ar ôl gwrando ar y 3 aelod lleol, dwi'n mynd i gynnig bod ni'n mynd yn groes i argymhelliad y swyddogion a bod ni yn gwrthod y cais yma. Diolch yn fawr. Os gyda ni eilydd i hynna? Yes, I'd like to second that, Chair. Y Cynghorydd Glyn Haynes yn eilydd hynna. Oes gyda ni gynnig arall? Y cynnig arall ydy yr argymhelliad o ganiatáu. Neb yn cynnig hynny, nag oes? Cynghorydd Trefelwyd Hughes. Diolch yn fawr, Sir. Am na torri ddim yn y Pwyllgor dwytha ddim wedi gweld yr ffilm, mae'n iawn byddai ddim yn rhoi barn ar hwn, os dwi ddim yn gwybod digon amdano fo. Ddim fydd i'n atal, ia? Mae'n atal yn bleidlais, mae iawn. Oce. Felly, tos na, yr unig gynnig sydd gyda ni wedi gwrthod argymhelliad o'r swyddogion. Felly, mi ai drwy yr enw'r Pwyllgor rwan, a dechrau hefo John Griffiths. Ia, cwestiwn anodd iawn. Dwi wedi bod yn pendroni drosto felly, a sy'n ei weld y cais gyntaf. Dwi'n falch o glwad barn y swyddogion lleol, ond
Dwi hefyd o ryw barn tebyg a ddylsan ni wrthod y cais. Felly, ti'n mynd yn groes i'r argymelliad ac yn gwrthod y cais fel... Wrthod y cais. Na ni. Diolch yn fawr. Glyn Haynes wedi eilio, wedyn felly mynd yn erbyn yr argymelliad ac yn gwrthod y cais. Cynghorydd Trevor Lloyd yn atal. Cynghorydd Ken Hughes. Ie, dwi'n meddwl bod dwi'n wedi cael digon o wybodaeth fel i wedi gwneud penderfyniad cywir a felly dwi'n atal am bleidlais efo hwn. Cynghorydd Ken Hughes hefyd yn atal. Cynghorydd Vaughan Hughes. Dwi'n gwrthod argymelliad swyddogion. Na ni, felly mynd hefo y cynnig o wrthod yn erbyn y swyddogion. Ie. Cynghorydd Eric Jones. Ia, dwi'n yn gwrthod hefyd, Mr Cadeirydd, am y rheswm ydy, tydi o ddim berchenog 100% ar y tir. Na ni, wedyn mynd yn erbyn yr argymelliad o gynnig a mynd efo'r cynnig o wrthod. Diolch yn fawr. Cynghorydd David Roberts. Ie, dwi'n meddwl, da ni'n ynys, da ni'n mynd i o'r penderfynu rhywsyd beth da ni'n neud efo newid hinsawdd. Mae'n ethebyg, mae'n rhai llefydd da ni'n atgyfnerthu, neu perigdyliau ni, a rhai llefydd da ni'n gadael mynd efo'r natur ella, a bod nhw'n jyst nerydu. Ond dwi'n meddwl bod yn anodd penderfynu heb chdi gael rhyw asesiad holistig o'r ardal i gyd yn arbennig rhywbeth sydd forwrol. So dwi am wrthod, dwi am gytuno efo'r gwelliant a gwrthod yn yr achos yma, ond dwi am meddwl bod angen mwy o wybodaeth ehangach ar pa effaith mae'n mynd i gael ar holl arfordir ac yn bellach mae eisiau rhywbeth rhwng yr ynys i gyd, oes o bod yn Na ni, diolch yn fawr. Wedyn mae cynghorydd Robin Williams wedi cynnig felly mynd yn erbyn yr argymelliad o ganiatáu. Wedyn mae hwnna wedi mynd yn erbyn argymelliad y swyddogion a mae o'n cael ei wrthod, felly'n dod yn ôl pen mis i gnoi cil. Ac hefyd, ella fod bach mwy o wybodaeth, ella, fel mae Dafydd yn gofyn. Diolch. Felly, i fod yn glir, felly, rhan yr rhesyma gwrthod, pethau ni'n pigo fyny oedd yr effaith, y gwaith ar yr ardal sensitif, a fedra ni weithio rownd hynny, ia? Diffyg sicrwydd rhan y sgil effeithiau, mae hwnna wedi cael ei sôn amdano fo hefyd. Sonwyd hefyd am perchnogaeth tir, ond dwi ddim yn meddwl bod hwnna'n rheswm dilys i fod yn gwrthod y cais. Os gael ddod i mewn fel yr un nath gynnig, mae'n nifer o elfennau sydd yn ymhryderu fi efo hwn. Dwi'n meddwl bod o'n mynd yn groes i P-Cyff 3 a P-Cyff 4. Dwi'n meddwl hefyd bod o'n mynd yn groes i polisi PS20. A dwi'n meddwl bod yna nifer o ffactorau, da chi wedi cyffwrdd yn nhw'n barod, ond mae yna lot o gwestiynau dwi'n meddwl ynglyn â hwn sydd yn codi pryderon mawr i fi ar ôl gwrando ar y 3 aelod lleol heddiw yma. So dwi ddim yn cynnig mynd yn groes i chi fel swyddogion yn aml, ond dwi yn teimlo yn hwn, mae yna fwy o waith i wneud arno fo. Diolch Robin. Hapus o hynna, Dewi? Ie, diolch yn fawr. Na ni, diolch yn fawr. Felly, na ni symud ymlaen rwan i cais 7.3 ar 2021, blaen 27, Christchurch, Rhosybol. Ddoia yr aelod lleol i fo'n gyntaf, dwi'n meddwl, Aled Morris Jones. Diolch yn fawr iawn, Mr Cadeirydd. Gai jyst ofyn i'r Pwyllgor lynu eich penderfyniad blaenorol chi, bod chi yn mynnu bod yr amod y turntable yn aros yn fyma. Mae o'n le peryg i drio dod â car allan ohono fo ar y priffordd. Pan gath y cais yma i ganiatáu yn y cychwyn, mi oedd y turntable yn amodol i'r cais. Ar ymweliad safla, mi fedrwch chi weld car yr ymgeisydd yn crafu yn y gwylod fel mae o'n ceisio troi y car rownd
yn y mynedfa. A gai eich atgoffa chi hefyd na car bychan iawn oedd hwn, felly yn barchus iawn, gai ofyn i chi glynu i'ch penderfyniad o gadw y turntable yna fel wnaethoch chi wneud yn eich caniatâd gwreiddiol ar gychwyn eleni. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr. Ar eged ar y swyddog i mewn os gwelwch dda. Ia, diolch yn fawr. Ia, fel ydych chi'n gweld, mae yna benderfyniad gan y Pwyllgor i wrthod y cais yn groes yn unol o'r drefn. Mae'r cais wedi dod yn ôl i'r Pwyllgor. Sail y gwrthwynebiad oedd bod y bwrdd troi'n angenrheidiol, ond ydych chi'n gweld, da ni'n glynu hefo'n argymelliad o ganiatáu. Mae gennym ni gynllun wedi gyflwyno sydd yn dangos bod modd troi car ar y safle a hyn heb trofwrdd. Mae swyddogion prifffyrdd yn fodlon hefo hwn. Mae yna ganiatâd eisoes yn bodoli i drosi'r adeilad a chreu man parcio ar y safle. Ac dwi'n nodi hefyd o'r adroddiad bod yr wal lle grafwyd y car yn mynd i gael ei ddymchwel beth bynnag o rhan o'r datblygiad. Felly, yn y bôn, beth sydd gyda ni fyma ydy datblygiad lle oedd rhaid gael lle parcio i gar, ac oedd rhaid i'r car ddreifio i fewn ac allan, neu medru troi ar y safle. Yn wreiddiol, trofwrdd oedd yr atab. Bellach, mae'n ymddangos bod yna ffordd arall o gyflawni union yr un peth o fewn y safle. Felly, ni beth arall fyswn ni'n pwysleisio ydy os ydych chi fel Pwyllgor yn bwrw ymlaen i wrthod y cais yma, mae rhaid i chi ystyried yn ofalus y ddadl a'r cyfiawnhad bydd bosib i gyflwyno mewn apel. Diolch. Diolch. Gai yn cwestiwn da chi, Dewi, o ran yr adeilad ei hun, sawl llofft sydd yn yr eiddo yma, neu sawl llofft fydd? Bydd rhaid i fi ofyn i'r swyddog achos, mae o'n Gwen sydd wedi helpu ni fan hynny. Rhaid chi ddal 2 funud bach i mi gael checio'r pwynt yna. Dalwch 2 funud bach i mi. Reit, rhaid i fynd yn ôl i'r cais gwreiddiol. Dych chi eisiau cario ymlaen efo'r drafodaeth os oes na rhywbeth pellach dych chi eisiau cario ymlaen efo i drafod i fi gael checio ar y pwynt yna? Ia, so rhywun all efo cwestiwn i'r swyddog? Neu barod efo cwestiwn? Y rheswm ydyn ni'n gofyn os ydy o'n yn eiddo un llofft, dim ond darpar i un car sy'n siond, os ydy o'n mynd yn 2 lofft. Mae'n gofyn i ni fod car a hanner, dyna'n gywir? Mae gennym ni swyddog priffyrdd o bosib os ydym medru helpu ni efo'r gofynion ar gyfer hynny. Prawn da, yndi, mae hynna'n gywir. O leia, lle i car a hanner, os mae yna 2 loft yn y cartra. Diolch. Diolch. Reit, sy'n checio wan, mi oedd na 1, 2... 2 ystafell wely. 2 ystafell wely, iawn. Felly ar hynny, ddylia bod na ddarpar i car a hanner, dim lle i un car. A gan bod ni'n posib tos am lle i un car fel mae'n bendant tos am lle car a hanner. Felly da ni'n sefyll o hynny. Wel, dwi'n meddwl pan oedd yr caniatâd gwreiddiol yn cael ei roed, fysa ni wedi pwyso mesur manteision ac anmanteision y cais. Mi oedd o'n wneud defnydd newydd o hen adeilad. Felly, ia, yn aml iawn efo mater yn cynllunio, mae rhaid pwyso mesur yn does. Mae yna ganiatâd yn bodoli ar gyfer y datblygiad 2 loft efo
jyst efo un lle parcio ar y trofwrdd. Felly dyna di'r sefyllfa sydd wrth gefn heddiw. Iawn, digon teg. Iawn. Oes yna gwestiwn arall i'r... neu bod cwestiwn arall? Awn ni ymlaen felly i bleidlais. Oes gennym ni gynnig? Na i gynnig bod ni'n caniatáu yn ôl argymellion y swyddogion. Gymbellad bod ydyn ni'n yn parcio ar y palmant ac ynadu i cerdded yn mynd heibio. Dwi'n derbyn y ffaith bod o'n bwriadu tynnu rhan o'r wal i lawr. Ac yn y marn i fe hynna ddigon. So dwi'n cynnig bod ni'n derbyn y cais yn ôl argymellion y swyddogion. Na ni, diolch John. Oes na eilydd i hynna? Dwi'n fodlon eilio, Dafydd Roberts, cynghorydd. Cynghorydd Dafydd Roberts yn eilio argymelliad o ganiatáu yn ôl argymelliad y swyddogion. Oes na gynnig arall? Na, neb arall. Mae gennym fi broblem efo'r cais yma. A hefyd wedi gweld hefo'r ddau loft hefyd. Dwi'n meddwl na ddylia bod ni'n dal i mynd yn erbyn be mae'r argymelliad y swyddogion yn mynd i efo'r un gwreiddiol i gael y turntable i fedru parcio. Felly dwi'n cynnig hynny fel gwelliant i'r argymelliad. Os gennym ni eilydd i hynna? Neb yn fodlon eilio, felly mae hwnna wedi disgyn. Felly awn ni i bleidlais felly o'r argymelliad gan y swyddogion ac ai drwy y rhestr eto. Cynghorydd John Griffiths wedi cynnig, felly mae o blaid yr argymelliad. Cynghorydd Glyn Haynes. In favour. Thank you. Cynghorydd Trefelwyd Hughes. Cytuno, ond dwi'n methu dall i ddechrau cael hanner car o len byd, ond dyna fo. Diolch John. Cynghorydd Ken Hughes. Mynd efo'r argymelliad am y reswm. Dwi'n meddwl beth ni gael cyfiawnhad os am mynd i apel, dweud y gwir yn onest. Diolch yn fawr. Cynghorydd Vaughan Hughes. O blaid. Cynghorydd Eric Jones. O blaid. Cynghorydd Dafydd Roberts wedi eilio, felly o blaid. Nicola Eyan ddim yma. Cynghorydd Robin Williams. O blaid. Na ni, felly mae hwnna wedi ei ganiatáu fel yr argymelliad y swyddogion. Diolch yn iawn i chi. Symud ymlaen i cais 7.5 Ffarm Penmynydd Caergeiliog, cais FPL 2021, blaen slais 111. Heda'r swyddog i mewn ysgwch dda? Diolch. Ie, fel ydych chi'n gweld, mae'r cais yma wedi i alw'r pwyllgor gan aelod lleol. Mae yna ymweliad safle diweddar wedi bod. Mae yna wybodaeth bellach wedi gyflwyno gan yr ymgeisydd, a mae hynna i weld yn y gwybodaeth cefndirol a hefyd yn cael ei gyfarch yn yr adroddiad. Jyst i ailadrodd be ddys i mis dwytha, mae'r gwrthodwydd cais tebyg drwy y pel yn Chwefror 2020, oherwydd nad oedd y safle mewn lleoliad cynaliadwy. Dyfarniad oedd sydd ddim yn cael ei wasanaethu yn dda gan wasanaethau lleol na chwaith trafnidiaeth gyhoeddus, a bydda fo'n or-ddibynnol ar ddefnydd gan geir preifat. Erbyn hyn mae'r cais yn cynnwys derbynfa, siop a caffi ar gyfer defnyddwyr y safle a cyfleuster allogi, beicia a canwod. Mae'r ffaith bod rhain yn cael eu cynnig i raddau yn cyrnabod pa mor angen ynghaliadwy ydy'r safle yn y marn ni. A os liciwch yma'n amlygu rhai o'r problemau da ni wedi bod yn sôn amdanyn nhw. Ers y cais blaenorol
Mae'r cyngor wedi mabwysiadu canllaw cynllunio atodol yn ymwneud â cyfleusterau twristiaeth a llety, a mae hyn yn rhoi pwys ychwanegol i'n gwrthwynebiad. Mae'r safle'n parhau fod yn anghynaliadwy ac yn ddibynnol ar ddefnydd gan geir preifat. Oedd hyn yn wir yn Chwefror 2020 a mae'n wir heddiw. A'r argymelliad felly ydy un o wrthod. Diolch. Diolch yn fawr. Dwi'n yn sicr os ydy'r cynghorydd Llynos wedi dal yma hefo ni. Doedd hi eisiau siarad ar hwn aelod lleol. Ydy dal efo ni? Yndw, dwi dal yma. Diolch. Yn ddrwg gen i Llynos. Ti eisiau dod i mewn? Ie, diolch yn fawr. Na, jyst ar ran Mr Oldham, mae wedi cysylltu efo fi fel cynghorydd lleol, a dwi'n meddwl ar ran ychydig o eglurder, mae yna gyfeiriad wedi cael ei wneud bod y cais wedi cael ei wrthod yn flaenorol a wedyn wedi apel. Mi oedd argymelliad y swyddogion o wrthod ar faterion amgylcheddol pryd hynny, nid ar faterion cynaladwyedd. Mi ddaeth hynny drwy argymelliad yr inspector ar rofod yna, ac yn dilyn hynny mae'r ymgeisydd wedi ychwanegu siop ar y safle. Nid yw'r ymgeisydd yn meddwl bod hynna yn ffordd da, mae o'r farn bod well i bobl wario yn yr economi lleol yn nid ar y safle, ond gan nad yna ydy argymhelliad y swyddogion mae wedi rhoi y cyfleusterau yna i fewn. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig nodi rhag ofn i'r rhaid sydd ddim wedi mynychu yr ymweliad safle. Ar ddiwedd y lôn penmynydd y fama mae'r safle fosa. Felly o ran mynediad i safle, mae rhaid nodi os oes yna benderfyniad gen asiantaeth cenedlaethol i roi man archwilio o'r fath ar waelod y lôn, mae cysylltedd yn reit amlwg ac yn reit yn gallu'n hawdd ar y safle yma. Mi nath yr arolygydd y pryd hynny troi ffordd tua'r de ar waelod y lôn a mynd am bentref Cergeiliog a dim troi tuag at pentref Bodedan. Ym Mhentref Bodedan mae yna cigydd, mae yna siop bentra, mae yna siop trin gwallt, mae'r pentref yna, a garage yna, mae'r pentra wedi gyda nifer o gyfleusterau mwyn gwasanaethu. Hefyd ar y lôn yna mae yna lwybr cerdded pwrpasol yn ei le hefyd sydd yn cysylltu a hynny a'n dilyn i'r adran brifyrdd yr awdurdod cael arian sef Routes to School. Felly o ran cysylltedd, mae'n bwysig bod fi yn nodi hynny gan y safle yma, ac hefyd mi ddwedwyd i chi yn eich cyfarfod dwytha, mae'r ymgeisydd yma yn gweld hyn y ffordd o atal prynu tai mewn cymunedau. Da ni'n gweld ail dai yn cael ei prynu yma, maen nhw yn gweld hwn yn ffordd o gadw tai yn ein cymunedau ni, a bod hein yn cael ei prynu yn bwrpasol ar gyfer llety, wyliau, a bod y cymunedau ac yn wneud yn sicrhau bod yna fwy o dai ar gael i bobl lleol i prynu. Felly, jyst ychydig yna, ond fyddai'n hapus i ateb unrhyw gwestiwn achos dwi'n ofyn weithio bod yna gyfeiriad i'r hen cais a'r cais yma, bod fi eisiau sicrhau bod y cais yma'n cael y teclwch hefyd. Diolch. Diolch, Cadeirydd. Diolch yn fawr. Cynghorydd John Griffiths. Ie, jyst cyfeirio at rhywbeth ddedodd y cynghorydd Llynos Hughes gynnar. Mae yna penderfyniadau ar y apel wedi dod yn ddiweddar ynglyn â rhywbeth tebyg i wneud efo trafnidiaeth ac mynediad i gwasanaethau ac os ydy'r llefydd yma'n gynaliadwy. Mae yna un yn Caerddol Bodorgan ac un arall yn Capel Bryn Du Croes. Os gen y swyddogion neu yr cyfreithiwr y barn arbennig, achos mae'r penderfyniadau hynny yma yn cael effaith ar y cais yma yn y marn i. So, be di'r sefyllfa wan lle mae'r cyngor yn y cwestiwn? Diolch. Ia, o'n safbwynt i, y pwynt cyntaf amlwg wrth gwrs ydy bod rhaid dyfarnu'r cais yma ar unweddau ei hun, ynde? Mae hwn yn gais sylweddol rhan maint a natur. Mae'r apeliadau chi gyfeirio ato fo draw wahanol rhan y cais, felly allai ddim gweld bod nhw'n
uniongyrchol bersnasol i'r penderfyniad sydd eisiau gwneud ar y cais yma heddiw. A jyst i gyfynnu'r chydig o bethau ddwedwyd hefyd, mi oedd y ddadl bod y safle'n angheniadwy yn rhan o'r gwrthwynebiad blaenorol a wedi bod o'r cychwyn gyda ni fel swyddogion. Ac rhan y safle fosa, wel, ia, wrth gwrs mae rhaid i'r safle fosa fod yn agos i'r A55, dyna mae'n ei wasanaethu ynde. Ond beth da ni'n sôn amdano, dim mor hawdd ydi dreifio'r seit yma efo car. Mae o'n hawdd iawn dreifio'r seit yma efo car, ond yn anffodus mae hynna'n groes i beth da ni'n siol gyflawni. Mae'n anodd iawn gael i'r safle os nad os gynnach chi gar, a dyna di'r ddadl da ni'n siol i gyflwyno heddiw. Iawn, diolch. Oes yna gwestiwn gen rhywun arall? Na? Awn ni bleidlais. Ga i ddod i mewn, siwch o dda. Diolch tad, Cynghorydd Ken Hughes. Ie, diolch fawr. Dwi wedi gwrando ar be mae Dewi yn dweud, ond y gair mwyaf pwysig yma ydi cynaladwy. Mae ddweud at hynny yn y man. Fe gofiwch i mi yn y cyfarfod dwytha gyfeirio 2 bolisi. Yn gyntaf, canllawia polisi cenedlaethol yn cydnabod pwysigrwydd datblygu twristiaeth i economi wledig, cyn bellad bod y datblygiad mewn lleoliad addas. Yn ail, cynllun datblygu lleol ar y cyd, yn nodi y dylai datblygiadau newydd fod mewn lleoliad anymwthiol. Gwna'n ddelio â lleoliad addas yn gyntaf, a beth mae hynny yn ei olygu ydy bod mewn ardal gynaladwy. Dim angen atgoffa chi bod yr ardal yma yn ardal gynaladwy. Yn ail, fod mewn lleoliad anymwthiol, fel ydych wedi tystiolaethu yn adroddiad cyfarfod blaenorol, mi oedd yr arolygydd yn hapus fod y datblygiad yn briodol yn y lleoliad yma, a byddai ddim yn cael effaith niweidiol. Trwy ddweud fod y datblygiad yn briodol, nid oes unrhyw byderion ynglyd â agosrwydd i'r A55. Y casgliad yw bod yr ardal yn dderbyniol yn ogystal â bod y datblygiad yn dderbyniol. Yn y cyfarfod blaenorol, aelodau o'r Pwyllgor yn mynegu pryderon ynglyn â diogelwch y ffordd, yn benodol i gerddwyr, pryderon sydd wedi cael ei rhannu sydd ddim wedi cael ei rhannu gan yr adran Bryffydd, ac allwch ddeall pam gan fod llwybr troed ar hyd y ffordd i gyfeiriad Bodedan a llwybr troed ar draws ffordd cyffordd 4 gan groesi 2 ffordd ymuno. A fe gael wedi ymlygu gan arweinydd Cyngor Llynor Smedi Hughes yn yr ymweliad safle, mae y ffordd yn cael ei adnabod fel ffordd ddiogel i'r ysgol. Felly nid yw y ddadl yma yn dal dŵr. Y swyddogion yn gwrthod y cais gan nad yw y bwriad yn ei barn hwy mewn lleoliad cynaladwy, a byddai cynnydd yn y nifer o deithiau mewn caeau preifat. Rydym wedi clywed am enghreifftiau apel, a mae Cynghorydd John Gruffydd newydd gyfeirio atyn nhw, yn y pythefnos diwethaf, lle oedd yr arolygydd yn anghytuno gyda barn swyddogion yn ymwneud â chynaladwyedd, sydd yn atgyfnerthu penderfyniad unfrydol y Pwyllgor yma bod ni wedi gwneud y penderfyniad cywir ychydig misoedd yn ôl, trwy ddweud fod yr ardal yn ardal gynaladwy. Y gwirionedd i mi, Mr Cadeirydd, nid oes unrhyw reswm cynllunio dros wrthod y cais, ac i sicrhau tegwch a chysondeb, mae dyletswydd ar bob un ohonom i gefnogi cais yma heddiw. Diolch. Diolch yn fawr. Rhywun arall sy'n dod i mewn? Na. Felly awn ni bleidlais. Sgynnon ni gynnig os gwelwch dda? Ia, dwi'n cynnig bod ni'n caniatáu. Cynghorydd Ken Hughes yn cynnig mynd yn erbyn yr argymelliad y swyddog o ganiatáu. Yna'n gywir? Ia. Am bod yr ardal yn gynaladwy, ia. Ia. Sgynnon ni eilydd y fan'na? Hapus eilio. Cynghorydd Eric Jones yn eilio. Os sgynnon ni gynnig arall? Bod ni'n mynd efo argymelliad swyddogion, Mr Cadeirydd. Cynghorydd Robin Williams yn mynd efo argymelliad y swyddogion. Sgynnon ni eilydd y hynna? Hapus i eilio.
Cynghorydd John Griffiths yn eilio. Felly, mi ai hefo yr gwelliant yma, wedyn y gwelliant ydy mynd yn groes i'r swyddogion. Hynny'n gywir, Robin? Dim y fi nath y cynnig hwnnw, ond ia, dyna oedd y cynnig. Ac i Robin y cyfreithiwr. Sorry. Ie, mae'n iawn. Cymryd bod chi'n cymryd, cymryd bod pawb yn gwybod beth mae'n bleidleisio amdano fo, mae'n iawn dydy, swn i ddweud. Diolch. Felly, y bleidlais da ni'n mynd efo rwan ydy'r bleidlais mynd yn erbyn y swyddogion, sef o ganiatau. Felly, ai drwy yr rhestr, John Griffiths? Ia, o'n i di eilio. Ia, ond felly ti'n gwrthod y cynnig o fynd yn erbyn yr argymelliad y swyddogion, wrth? Sori, o'n i di gamddeall. Ia, gwrthod y cynnig yna. Na ni. Cynghorydd Glyn Haynes? Yes, against. Against the amendment? Yes, against the amendment. Cynghorydd Tryfolaid? Yn erbyn. Yn erbyn y gwelliant? Ia. Cynghorydd Ken Hughes wedi i gynnig o. Cynghorydd Vaughan Hughes? Ia, dwi'n pleidleisio yn erbyn mynd yn groes i'r gymhelliad y swyddogion. Yn erbyn y gwelliant? Ia. Cynghorydd Eric Jones wedi eilio y gwelliant, felly mae o'n mynd o blaid y gwelliant. Cynghorydd David Roberts? Yn erbyn y gwelliant. Yn erbyn y gwelliant. Y cynghorydd Robin Williams ydi cynnig mynd yn erbyn y gwelliant beth bynnag. Na do. Na do. Do, sori. Do, sori. Da chi'n dal efo fi gyd yn dach? Felly mae'r gwelliant wedi disgyn. Felly mae heb fynd i fynd o'r gwreiddiol, mae hwnnw'n sefyll felly mynd hefo argymhelliad yr swyddogion o ganiatau y cais. Di hynna'n gywir, Robin Jones? Gwrthod, ia. Ia, fel dwi'n chi wedi cymryd caniatau fatha gwelliant, a mae 2 o blaid a 6 yn erbyn hwnnw, a dwi'n cymryd pleidlais arall sef i ganiatau. Sori, fysa chi'n cael 6 o blaid a 2 yn erbyn ar hwnnw, ia. So dwi'n cymryd i bod pwrpas bod y caid wedi wrthod yn unol â gymhelliad y swyddog, ia. Dyna ni, ia. Da ni'n iawn. Diolch yn fawr iawn i chi. Symud ni ymlaen i... Mr Cadeirydd, fel o'n i di am mae'r agenda wedi bod yn eitha swmpus a wedi mynd ymlaen, mi fydd rhaid i fi adolchi ar y pwynt yma, mae'n wir ddrwg i ni. Na ni, diolch yn fawr. Robin, sa'i di ni ddewis is-gadeirydd arall? Ta da chi'n hapus wneud am byd digwydd i mi na'r... Mae'r eich disgrefion chi, ond os fysa chi'n methu, sa'n ni'n gallu ethol o mysg yr aelodau sy'n bresennol i fwrw diwedd i'r rhaglen, ia. Diolch. Na ni. Wedyn, symud ymlaen i 8.1 ceisiadau economaidd, cais FPL 2021, blaen slais 100, Parc Tegarnedd, Llangefni. Dy'r swyddog i mwyn sgwlch dda? Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd. Cais llawn ar gyfer codi 6 uned busnes ynghyd â gwaith cysylltiedig ar lot 1 ydy hwn. A rheswm dros adrodd i'r Pwyllgor ydy'r ffaith fod y cais wedi gyflwyno gan Cyngor Sir. Yn unol â hyn sydd wedi gyflwyno yn yr adroddiad, ystyrir bod y datblygiad yn dderbyniol neu fod yn cydymffurfio'r polisia. Rhan diweddariad, gallaf gadarnhau fod gwybodaeth boddhaol bellach wedi dderbyn i fodloni gofynion amodau 7 a 9, a mae Cyfoeth Naturiol Cymru wedi cadarnhau bod nhw'n hapus gyda'r gwybodaeth yno. O ganlyniad, os bydd y cais yn cael ei gymredwyo, yna bydd rhestr amodau yn cael ei diwygio fel fod angen. Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd.
Diolch yn fawr. Os yna gwestiwn i'r swyddog? Symudwn ni ymlaen felly bleidlais. Os yna gynnig? Fodlon cynnig. Cynghorydd Eric Jones yn cynnig yr argymelliad o ganiatáu, ia? Ia, please. Eilio, Eilydd. Mr Cadeirydd. Cynghorydd Eilio, Mr. Tafloedd. Cynghorydd Tafloedd Hughes yn eilio. Os yna gynnig arall? Ai trwy'r rhestr felly. Y cynghorydd John Griffiths. O blaid. Diolch yn fawr. Cynghorydd Glyn Haynes. In favour. Cynghorydd Tafloedd Hughes yn eilio, felly o blaid. Cynghorydd Ken Hughes. O blaid. Cynghorydd Vaughan Hughes. O blaid. Cynghorydd Eric Jones wedi cynnig, felly o blaid. Cynghorydd David Roberts. O blaid. Cynghorydd Robin Williams wedi cadael ni. Felly mae hwnna wedi mynd ynglyn â'r argymelliad o ganiatáu. Diolch yn fawr. Rhif 9, ceisiadau, tos na ddim ceisiadau dau fforddiadwy. Mynd ymlaen i rhif 10, ceisiadau yn gwirio. Mae gennym ni un yma, sef 10.1, Bryn Teg, Llansadwrn, ar blaen slais 2021, blaen slais 48. So swyddog dod i mewn, plis. Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd, yn dweud eto. Mae'r cais yn groes i bolisi tai 6 i'r cynllun datblygu lleol ar y cyd. Serch hynny, mae sefyllfa wrth gefn yn bodoli gan fod y safle'n elwa o ganiatâd sy'n bodoli y gellir ei weithredu. Ystyrir bod diwygiadau arfaethedig yn dderbyniol ac yn welliant cyffredinol i'r cynlluniau a gymradwywyd yn flaenorol. Allai gadarnhau na dderbynwyd unrhyw sylwadau yn yr adran yn dilyn y cyfnod cyhoeddusrwydd. Yr argymelliad, Mr Cadeirydd, ydy un o ganiatáu. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Os na gwestiwn i'r swyddog? Na, sgynnon ni gynnig. Cynghorydd Ken Hughes, cynnig yr argymelliad? Ia. Sgynnon ni eilydd i hwnna? Cynghorydd Vaughan Hughes. Sgynnon ni gynnig arall? A ni drwy'r rhestr, cynghorydd John Griffiths. O blaid. Diolch yn fawr. Cynghorydd Glyn Haynes. In favour. Cynghorydd Tafloedd. O blaid. Cynghorydd Ken Hughes wedi cynnig, felly o blaid. Cynghorydd Vaughan Hughes wedi eilio, felly o blaid. Cynghorydd Eric Jones. O blaid. Cynghorydd David Roberts. O blaid. Felly mae'r cais 10.1 wedi ei ganiatáu yn ôl yr argymelliad y swyddogion. Symud ymlaen i 10.2, sef ar blaen slais 2021, blaen slais 51, bod afon Llangristolus. Bydd swyddog i mewn, plis. Diolch yn fawr. Unwaith eto cais o dan adran 73, di hwn i ddiwygio amod 3 ar 10, cynlluniau sydd wedi ei cymradwyo o ganiatâd cynllunio 36 328B, sef codi anedd a garej. Er mynd diwygio cynlluniau y garej. Be maen nhw'n greu mewn effaith ydy ailawr ar gyfer swyddfa a stiwdio strog campfa. Ymddengys fod caniatâd cynllunio 36 328B wedi cael ei weithredu'n gyfreithiol a chan fod sefyllfa a gellir disgyn yn ôl ar sef sefyllfa wrth gefn, ystyrir ei fod yn dderbyniol. Hefyd, ystyrir fod y diwygiadau arfaethedig yn dderbyniol a'i fod yn gwella'r cynlluniau a gymredwyd yn flaenorol. Yr argymelliad, Mr Cadeirydd, unwaith eto ydy un o ganiatáu. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn i chdi. Os o'r gwestiwn? Na, neb. Os o'r gynnig? Cynnig i ganiatáu fo. Cynghorydd Eric Jones yn cynnig. Os o'r eilydd? Cynghorydd Vaughan Hughes yn eilio. Os o'r gynnig arall?
Na, awn ni drwy'r rhestr unwaith eto. Cynghorydd John Griffiths. O blaid. Cynghorydd Glyn Haynes. In favour. Trefloedd Hughes. O blaid. Cynghorydd Ken Hughes. O blaid. Cynghorydd Vaughan Hughes wedi eilio, felly o blaid. Cynghorydd Eric Jones wedi cynnig, felly o blaid. Cynghorydd David Roberts. O blaid. A dyna 10.2 wedi ei ganiatáu yn ôl yr argymhellion. Diolch yn fawr. Cais 10.3 fawr blaen slais 2021, 2022. Cleifiog fawr Fali. Yr argymhelliad ar hwn wedi caniatáu gyda swyddog i mewn os gwelwch yn dda. Diolch yn fawr. Unwaith eto, cais o dan adran 73, di hwn i ddiwygio am o 2, sef strwythura amddiffyn rhag llifogydd o ganiatâd cynllunio 49 C. Yn unol â hyn sydd wedi cyflwyno yn yr adroddiad, mae Cyfoeth Naturiol Cymru wedi cadarnhau ei bod yn fodlon a chanfyddiadau'r asesiad canlyniad llifogydd atodol. A maent wedi cadarnhau ei bod yn fodlon bod lefelau y lloriau gorffenedig yn cael ei gosod ar 3.82 metr uwchlaw datrwm ordnans. Maent hefyd wedi cadarnhau nad oes ganddynt unrhyw wrthwynebiad i cael gwared ar bwnd amddiffyn rhag llifogydd. O ganlyniad felly, Mr Cadeirydd, argymhelliad ydy un o ganiatáu. Diolch yn fawr. Unrhyw gwestiwn? Na, sy'n ei gynnig? Cynghorydd John Griffiths yn cynnig, ie? Dych ar mute, John. Ia, o wybodaeth i ar byw chydig is lawr a fan hyn lle yn y fali. A mae'r lleoliad yma lle yn isal iawn lle i gymaru â Uchder y Lôn ac hefyd efo Uchder y môr. Fel da ni'n gwybod yn is lawr lle yn agos wrth nhw'r police station dros ffordd am yna lle. Mae yna dŵr yn casglu yn y cae. Ac hynny o achos bod fyna hefyd o dan lefel y môr. A fel da ni'n gwybod lle mae yna bryderon am llifogydd yn gyffredinol yn ardal Bali. Yda ni'n sicr felly lle bod beth sy'n yna'n cael ei derbyn ar hyn o bryd digon da i wrthsefyll unrhyw llifogydd yn y dyfodol. Gan gofio bod yna 2 bwll, bod ni'n meint fod awdyn nhw lle, mae yna 2 bwll yn rhan o'r plot hefyd. Diolch yn fawr am y cwestiwn, Mr Griffiths. Yn ôl yr adroddiadau sydd wedi cael eu paratoi ac yn dilyn yr ymgynghoriad a'r trafodaethau hefo Cyfoeth Naturiol Cymru, maen nhw'n fodlon hefo y data sydd wedi cael ei rhoi ger bron ac yn hapus i gweld yr amodau yn cael ei ryddhau. Wrth gwrs, tos dim deud beth sy'n mynd i ddigwydd yn y dyfodol, rhan yr hinsawdd a'r amgylchedd, ond ar sail y data sydd wedi cael ei rhoi ger law, maen nhw yn fodlon yndi i ddiddymu'r amodau. Iawn, diolch yn fawr. Dwi'n hapus i gynnig bod ni'n derbyn y cais. Diolch yn fawr. Oes eilydd i'r cynnig yna? Cynghorydd Trefloedd Hughes yn eilio. Oes yna gynnig arall? Na, iawn. Awn ni drwy'r rhestr. Cynghorydd John Griffiths wedi cynnig, felly o blaid. Cynghorydd Glyn Haynes. In favour. Cynghorydd Trefloedd wedi eilio, felly o blaid. Cynghorydd Ken Hughes. O blaid. Cynghorydd Vaughan Hughes. O blaid. Cynghorydd Eric Jones. O blaid. Cynghorydd David Roberts. O blaid. Diolch yn fawr. Dyna cais 10.3 hefyd wedi mynd efo argymhelliad y swyddogion o ganiatáu.
Gweddill y ceisiadau rhif 12, a dwi'n siŵr nwch chi'n nghywiro fi os dwi'n anghywir yma, ond mae 12.1, 12.2, 12.3 a 12.4 wedi fynd i ymweliad safle. Dwi'n anghywir? Di Joan Erwin fan'na yn cadarnhau hynna. Mr Cadeirydd, ia, dyna sgyn i'n hefyd. Ia, diolch yn fawr. Felly, na ni symud ymlaen felly i 13.1 o dan materion eraill, sef cais PL 2021 blaen slais 198. Bryn Gollen Newydd, Llanach y Medd. Gael yda'r swyddog i mewn yn sydd ar hwn? Ia, diolch yn fawr. Ia, fel ydych chi'n gweld, cais llawn ydi hwn ar gyfer cadw strwythur presennol a pharhau ar gwaith o godi uned gwyliau nid â gwaith cysylltiedig ar y tir. Mae'r cais yma yn ddatblygiad o'r cais wrthodwyd yn y Pwyllgor yma mis Gorffennaf. Yn yn barn ni fel swyddogion, does na ddim ystyriaethau cynllunio newydd o bwys yn codi. Wedi deud hynna, mae yna gwybodaeth ychwanegol wedi gyflwyno gan yr asiant ar ran yr ymgeisydd, a mae rhain i'w gweld yn y gwybodaeth cefndirol. Be maen nhw'n wneud yma wedi cyfeirio at apeliadau eraill, ond yn yn barn ni, mae'r cyd-destun safleoedd rhan ei lleoliad ac yn wir y math o ddatblygiad yn wahanol. Codi adeilad o'r newydd sydd dan sylw nhw yma, trach na trosi adeilad. Mae adran 70B o'r deddf cynllunio Gwlad a Thref yn rhoi y hawl i ni wrthod penderfynu ceisiadau lle da ni wedi gwrthod a mae'r cyfnod apel dal i redag, a dyna ydy'r sefyllfa yma. Does na'm byd yn wahanol yn y cais. Mae'r hawl apel yn doli ac yn agorad i'r ymgeisydd os dyn nhw'n anhapus efo penderfyniad dwytha'r Pwyllgor. Felly, yr argymelliad da ni'n cynnig i chi heddiw ydy bod ni fel awdurdod cynllunio lleol yn gwrthod penderfynu'r cais. Hynny ydy yn defnyddio yr hawliau yma adran 70B yn rhoi i ni. Diolch. Diolch yn fawr. Felly, da chi fel swyddogion yn gofyn i ymarfer yr hawl i wrthod penderfynu y cais, dyna be mae'r Pwyllgor yn ei bleidleisio ar. Cywir, ia. Na ni, diolch yn fawr. Cynghorydd Kenneth Hughes. Ie, diolch, Mr Cadeirydd. Ie, mae'r argymelliad yn ymwneud â'r cais yma yn eitha gyffredin a dweud y lleiaf. Gwybodaeth review wedi dderbyn gan rhai sydd yn arbenigo mewn materion cynllunio ydy, os ydy'r cais wedi ei gofrestru, yna mae dyletswydd ar y cyngor i wneud penderfyniad. Beth bynnag. Yn dilyn canlyniad apel Caerddol Bodwrgan, syndod i mi oedd gweld fod swyddogion yn argymell gwrthod penderfynu y cais yma heddiw. Enwedig gan wybod bod enghreifftiau yn y gorffennol lle maent wedi cymryd i ystyriaeth penderfyniad arolygydd i apel. Enghraifft arall o apel yn y penwythnos dwythaf lle mae casgliad yr arolygydd wedi gwrthroi penderfyniad y swyddogion yn ymwneud â cynaladwyedd ydy capal Bryn Du Tu Croes. Dwi am ganolbwyntio ar un sef Caerddol Bodwrgan am resymau lawn amlwg yn y man. I'r rhai ohonoch chi sydd ddim yn ymwybodol o'r apel yn fyr, Cyngor Môn yn gwrthod y cais am fod y lleoliad y datblygiad ddim mewn ardal cynaladwy, a byddai orddibyniaeth ar geir breifat. Casgliad yr arolygydd i'r gwrthwyneb yn cymeradwyo y datblygiad. Y rheswm yn dweud hyn ydy y tebygrwydd o ddau gais yma. Y ddau gais i adeiladu uned gwyliau, y ddau allan yng nghefn gwlad, y ddau yn cael ei gwrthod gan y swyddogion am reswm cynaladwyedd. Un tebygrwydd arall i chi, pellter o'r pentref agosaf, Caerddol Bodwrgan, 0.7 milltir, Bryn Gollen Newydd, pellter o'r pentref agosaf, 0.7 milltir. Pellter o'r wrthofnidiaeth cyhoeddus, Caerddol Bodwrgan, 0.7 milltir, Bryn Gollen Newydd, pellter trafodiaeth cyhoeddus, 0.7 milltir. Gallwch ddeall felly pa mor wyf yn cael ei anodd i dderbyn bod yr argymhelliad
y swyddogion yn un i wrthod penderfynu, a hynny fwy am fod y swyddogion wedi caniatáu cais i newid defnydd adeilad uned gwyliau mewn lleoliad yng nghefn gwlad, lle oedd y pellter o'r pentref yn 2 filltir, a hefyd y pellter o drafnidiaeth cyhoeddus yn 2 filltir. I mi, mae y cais yma gyda dim gwrthwynebiad gan unigolion lleol na cyngor cymuned Llanachmedd sydd wedi ei leoli yn ardal gynaladwy yn haeddu ein cefnogaeth heddiw, i beidio fydda gwneud cam ar yngwysydd. Yn anffodus, fy neallwriaeth i ydy na chawn i ddim gwneud hynny heddiw. Hefyd, dwi wedi cael copi o e-bost gan asiant yr yngwysydd i'r Cynllunio sydd yn berthnasol i'r cais yma, ond nid oedd gan i'r hawl i siarad yma heddiw. Dwi'n credu fod yn hynod bwysig fod ni fel Pwyllgor yn cael clywed beth sydd gan yr asiant i'w ddweud. Felly, tegwch i'r yngwysydd, rwy'n gofyn i chi gytuno i ohirio cais hyd mis nesaf fel bod yr asiant yn cael y cyfle i'n cyfarch. Ac yn y cyfamser, bod copi o'r nodyn yn cael ei rannu gyda aelodau o'r Pwyllgor. Diolch. Diolch. Gyda Robin Jones hwn yma, ydy hwnna'n yn gynnig fydda ni dderbyn? Dwi'n meddwl na be fyswn i'n dweud, oes cynnig i wrthod yr argymelliad yma di hynna, i bob pwrpas, cos da chi'n amlwg, da chi eisiau clywed beth sydd gen yr ymgeisydd i ddeud ar rinweddau'r cais, a felly da chi eisiau'r Pwyllgor i benderfynu sylwedd y cais a ddim derbyn yr argymelliad yma, lle. Diolch. Diolch. Felly, Cynghorydd Kenneth Hughes, wyt ti'n cynnig gwrthod yr argymelliad? Ia, gohirio tan mis nesaf mewn ffordd. Ia, gwrthod yr argymelliad. Ia. Os na eilydd i hynna? O, gyna i sylwadau tebyg i Cynghorydd Ken Hughes, yn wedi gyfer gwybodaeth wedi cael ynglyn â'r geisiadau Bryn Du ac Bodorgan. Ac yn ychwanegol i hynny, wrth gwrs, yn Llanachmedd, o mewn hanner milltir. Mae'n siop chips, mae'n siopau eraill, mae'n gwasanaeth bus, mae'n dybod meddygfa doctoriad, o madd o'n ganolfan arbennig. So dwi'n bodlon felly i eilio cynnig Ken Hughes. Diolch. Mae Ken Hughes yn cynnig, John Griffiths yn eilio y cynnig wrthod argymelliad y swyddogion. Os na gynnig arall? Na. Felly... Na i cynnig bod ni'n derbyn argymelliad y swyddogion. David Roberts yn cynnig yr argymelliad o wrthod penderfyniad, ia? Gwneud penderfyniad. Os na eilydd i hynna? Neb yn eilio cynnig y Cynghorydd David Roberts. Felly mae hwnna yn disgyn. Felly awn ni ar bleidlais i yr cynnig sydd yn blaen ni, sef i wrthod argymelliad yr swyddogion. Y Cynghorydd John Griffiths wedi eilio, felly mae o yn gwrthod. Cynghorydd Glyn Haynes. Yeah, I support going against the recommendation. Diolch yn fawr. Cynghorydd Trevor Lloyd. Cytuno yn erbyn, ac dwi'n cymeryd bod yn dod i fyny eto pen mis, dwi'n iawn. Ia, swn i'n meddwl. Cynghorydd Ken Hughes wedi cynnig, felly mynd yn erbyn. Cynghorydd Vaughan Hughes. Ia, mynd yn erbyn a gohirio os dwi'n deall, felly yn am fus. Cynghorydd Eric Jones. Ia, gohirio'r cais tan mis nesaf. Felly mynd yn erbyn yr argymelliad, ia? Ia. Diolch. Cynghorydd David Roberts. O'r groes i bob arall. Groes i bob, ia. Achos mae gen nhw gyfle i wneud apel, dwi'n mynd pam. Diolch.
Felly mae hwnna wedi mynd yn groes i argymelliad swyddogion. Felly ydw i'n gywir fod yn dod nôl pen mis i greu Gil? Ia, be fydd swyddogion nhw'n wneud ydy paratoi adroddiad cynhwysfawr ar rhinweddau'r cais a dod efo nôl ger bron y Pwyllgor pan fedra ni. Na ni. Diolch yn fawr iawn i chi. A dyna ddiwedd ar y ceisiadau hi yma. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Diolch yn fawr. Dwi'n siŵr bod chi'n falch fydd bosib yn nicla nôl mis nesaf. Fyddwch chi'n mynd gorfod. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr chi.